Já, góðan daginn. Mér langar að bjóða ykkur velkomin á málþing haldið að Geðvendafélagi Íslands og Geðhjálp börn, foreldra með geðrænan vanda undir yfirskriftinni Taktu eftir mér, hlustaðu á mig. Við eigum hérna von á spennandi degi í dag saman og við ætlum að tala rannsóknir, reynslu, leiðir til stuðnings og löggjöf til stuðnings þessum börnum. Aðeins mig, ég heiti Eydís Kristín Sveinbjarnardóttir og mun verða fundastjóri hér í dag og ég geðhjúkrunarfræðingur og ég meðstjórnandi í Geðvendafélagi Íslands. Ég hef reyndar þá reynslu sem ég veit ekki að margir hafa að ég hef verið formaður bæði í Geðhjálp og Geðvendafélagi Íslands. Ég starfa við Háskólann á Akureyri, þar dósent og sviðsforseti og þessa mundir ég að stýra heilbrigðishópi í Norðurskautsráðinu og þar mikið fjallað geðheilbrigðismál. Nú ég hef eigin reynslu af því að vera barn í fjölskyldu þar sem mikið geðræna erfiðleika og áfengisneyslu en sú reynsla ekki alveg orðin opin þessar mundir. Nú málþingið átti að fara fram í sal íslenskrar erfðagreiningar en vegna COVID, höddunar, veirunar, var ákveðið að færa það alfarið á netið. Tæknin kann að stríða okkur og við skulum kannski búast svolítið við því, en verum bjartsýn. Við ætlum að taka því með æðruleysi og minnum á að málþingið einnig tekið upp og verður deilt á heimasíðu Geðhjálpar og Geðvendafélags Íslands og á Facebook síðum þessara félaga, bæði í heild sinni og í hluta. Þannig að þið getið alltaf farið inn og hlustað á það sem að þið viljið heyra betur og skoða. Nú við hvetjum áhorfendur til þess að spyrja spurninga á meðan að hvert erindi flutt en það gert í glugganum fyrir neðan útsendinguna. Þið kunnið orðið svo vel á þetta. Svona eins og að skrifa athugasemd eða komment, við söfnum spurningum saman og spyrjum þáttakendur í umræðuhlýjum sem verða hérna á eftir. En nú ætlum við að setja þetta málþing. Fyrst á mælindaskrá Guðbjörg Óttósdóttir, doktor í mannvistarlandfræði og lektor í félagsráðgjöf við Háskóla Íslands. Hún hefur einkum rannsakað málefni innflytjenda og flóttafólks. Erindi hennar börn sem aðstandendur foreldra með geðræna vanda og hún spyr hvað segja rannsóknir okkur. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Í þessu erindi ætla ég að varpa ljósi á aðstæður barna og þá ábyrgð sem þau taka sér í stuðningi og umönnun út frá erlendu rannsóknum því að við erum ekki með íslenska rannsóknir. Ég tek saman það helsta og svo sem eins og einkenni, ábyrgðar, áhrif og afleiðingar. Ónæg opinber þjónusta við einstaklinga sem alvarlega veikir getur þýtt auknar kröfur á aðstandenda og þunga í stuðningi. Aðstandendur sem sinna veikum ættingjum skilgreindur hópur víða heim og kallaður family carers og í löggjöf og þjónustu. Börn sannarlega hluta þessum hópi, skilgreind sem young carers og 3–8% af öllum börnum í Evrópu. Rannsakendur á síðastliðnum 30 árum hafa verið að skoða einmitt aðstæður þessara barna og þau áhrif sem of mikil ábyrgð í stuðningi hafa á líf og heilsu þeirra. Bretar þar í fararbroddi og ýmis ríki hafa fylgt þeim eftir með rannsóknum þjónustu og löggjöf. Á Íslandi hafa börn sem aðstandendur verið frekar lítið sýnilegur hópur bæði í þjónustu og innan stofnana og í löggjöfinni. Aðal ástæðan fyrir áhuga stjórnvalda og rannsóknarfólks heim allan á þessum hópi má rekja til þess að það nokkuð mörg börn sem eru í þessu hlutverki og til þess að umtalsverð ábyrgð í umönnun og stuðningi, hún getur haft skaðlega áhrif á tilfinningalega, líkamlega og félagslega heilsu þeirra. Því eins og við vitum að þá börn sjálf með ríkar þarfir sökum aldurs síns og þroska. Það hefur því þótt mikilvægt að veita þörfum barna gaum
Hlusta á þeirra sjónarmið og reyna með þjónustu að draga úr neikvæðum áhrifum of mikillar ábyrgðar. Börn foreldra með alvarlegan geðrænan vanda eru viðkvæmur hópur miðað við börn foreldra með annars konar alvarleg veikindi. Það er mikilvægt að hafa í huga hér áhrif geðsjúkdóms á líðan og stöðu foreldris og tengslamyndun, en ekki síst samspili við aðstæður heima fyrir, svo sem eins og í tilfelli þess að engin annar fullorðinn á heimilinu, að fjölskyldan býr við fátækt, hefur lítið bakland og einangruð. Einangrun getur einmitt orsakast bæði af þeirri skömm sem að ríkir yfir geðsjúkdóma í samfélaginu og skorti nálgunar starfsfólks og stofnana. Stofnanir sinna oft aðalega foreldrum og ef til vill spilar þarna inn í hefð að nálgast geðsjúkdóma frá klínískum sjónarhornum. Það er ekki það að starfsfólk hafi ekki áhuga á þessum börnum heldur hreinlega, áttar sig ekki á birtingamyndum ábyrgðar eða þeim áhrifum sem of mikil áhrif yfir langan tíma og jafnvel lífskeið í lífi barns getur haft á líf þeirra og heilsu. Það er einkum eldri börn, 12 ára og eldri sem rannsóknir sýna að séu í þessu hlutverki. Og stúlkur frekar en drengir sem taka meiri ábyrgð og það er einmitt út frá kynjahefðum í umönnun og foreldrar forgangsraða með því að velja eldri börn en yngri og delegera erfiðari verkun til eldri barna. Svo eru einstæðar fjölskyldur í meiri hluta. Börn upplifa hlutverk sitt oft sem skyldu og hlutverk, sem sonur, sem dóttir og líta oft svo á að þau hafi í raun ekki val í því samhengi. Hvers konar hlutverk? Börn geta verið að styðja foreldri með persónlegar athafnir daglegs lífs eins og aðstoð við að taka lyf, við að þrífa sig, klæðast, létta til og sinna heimilisverkum eins og eldamennsku, þrifum, þvott og matarinkaupum. Þau geta verið að sinna tilfinningalegum stuðningi eins og að hlusta og hugga og hvetja foreldri og vera því félagsskapur og þau geta verið að sinna samskiptum fyrir hönd foreldris við stofnanir, aðra utan heimilisins og fylgja foreldri eftir á fundi. Og þetta hefur allt komið fram í rannsóknum og í því sem að börn segja. Síðan geta börn verið að sinna umönnun systkina. Þannig að þessi ábyrgð er svona margþætt og hún er í því samhengi að foreldri er illa statt til að sinna foreldrahlutverki kannski og heimili. En ekki síst vegna þess að aðrir á heimilu eru kannski ekki til staðar og þjónustan ónæg og tekur lítið mið af þörfum barna. Rannsóknir sýna til dæmis að stór hluti barna eyðir í raun mörgum klukkutíma á viku í að veita stuðning og sinna ýmislegri ábyrgð. Í breskri rannsókn til dæmis kom fram að 40% barna sagði að ábyrgðin hefði veruleg áhrif á skólagöngu þeirra. Þau hefðu lítið svigrúm til að sinna eigin þörfum, væntingum og áhugamálum. Rannsóknir sýna neikvæð félagslega áhrif ef börn eiga erfitt með að samþætta þessa ábyrgð með skólagöngu og tíma með vinum. Líkamleg þreyta og útbrennsla eru meðal afleiðingar sem merkja má, samhliða depurðar og þunglindi. Börn segja síður vinum og fullorðnum frá og einangrast með sína tilfinningar. Þau merkja sjálf ekki heldur að þau séu í ábyrgðarhlutverki því það er heldur engin að taka þetta samtal við þau, kanna áhrifin, líðan þeirra og þarfir. Og svo hafa rannsóknir sýnt fram á líkur að börn greinist sjálf með geðrænan vanda. Líkurnar eru mun meiri en meðal barna sem eiga foreldra sem ekki eru með geðsjúkdóm. Þessum börnum er hættar að falla úr skóla en það hefur einmitt forspárgildi þegar kemur að framtíðar horfum. Þeim er hættara við að missa heilsu og starfsgetu og hlutfall þeirra sem hafa einmitt verið í ummunnar hlutverki sem börn er hærra á meðal öryrkja til dæmis en hjá þeim sem ekki hafa haft slík hlutverk í barnæsku. Þannig að áhrifin vara yfir lífskeið. Rannsóknir sýna líka margt jákvætt og því má nú ekki gleyma.
Börn lýsa því að þau vilja aðstofa foreldri sitt, slík viðhorf tengjast væntumþykju og nánum tengslum á milli barns og foreldris. Börn lýsa því að ábyrgð hafi aukið þroska þeirra og sjálfstæði og stuðlaða nánari fjölskyldutengslum. Uppkomin börn lýsa því hvernig ábyrgð í æsku hafi gert þeim betur kleift að takast á við áskorunir á fullorðinsárum. Síðan hafa komið fram ýmsir aðrir verndandi þættir sem gera börnum betur kleift að taka á við aðstæður sínar. Að hafa til dæmis einhvern fullorðinn til að geta leita til getur skipt sköpum í lífi barns. Bara til dæmis að geta leita til einhvers ættingja með líðan sín og áhyggjur, kennara eða félagsráðgjafa eða einhvern fagaðila. Síðan hafa rannsóknir sýnt fram á að börn eru ekki öll eins í getu og þroska og einstaklingsþættir geta spilað þarna inn í. Hvernig þau takast á við aðstæður og þau koma auðvitað úr mismundi fjölskyldu aðstæðum. Hvað segja rannsóknir hvernig stofnanir og starfsfólk ættu að mæta þörfum barna? Hér hafa rannsóknir engum og aðalega, en kannski ekki engungu, byggt á röddum barna. Áherslan þurfa að vera sú að þjónusta og úrræði dragi úr neikvæðum áhrifum ábyrgðar og byggja því sem styrkjandi í umhverfi barna. Þjónusta við foreldri þurfa að gera börnum kleift að stunda nám, eiga vini og hafa tækifæri til félagslegra þáttöku. Og hæfni stofnana og starfsfólks til að skima fyrir birtingamyndum ábyrgðar mjög mikilvæg. Að geta talað við börn, tekið samtöl sem eru kannski erfið, tekið samtöl við foreldri, með foreldri og börn saman meira segja og samhliða teymisvinnu. Teymisvinna mikilvæg og þarna skiptir skólinn miklu máli því börn eru jú stóran hluta dags í skólanum. Stuðningur kennara, náms- og félagsráðgjafa og kannski einhver svona stefna og verklag innan skóla þegar kemur almennt að börnum í erfiðum félagslegum aðstæðum skiptir máli. Í tilfelli löggjafar mikilvægt að börn sem aðstandendur hafi sjálfstæðan rétt til stuðnings og þetta hefur komið fram í samkvæmt rannsóknum út frá sjónarhornum barna. Í tilfelli sem dæmi má segja að það sem hefur verið gert í Bretlandi að þá það þannig að í mörgum sveitafélögum til dæmis kveðið á skyldu stofnanir sem koma að málum barna og foreldra til að skima fyrir áhrifum veikinda og erfiðra aðstæðna á börn og birtingamyndum ábyrgðar, að það sé nóg fræðsla til starfsfólks og stofnana og einnig á samfélagslegum vettvangi. Samstarfa milli skóla, félagsþjónustu og félagasamtaka, hún verður að vera. Það mikil áhersla lögð á sjónarhorn barna og að börn séu í rauninni alltaf höfð með í ráðum í málum sem varða þau og foreldra þeirra og ekki síst þegar kemur að einmitt þróun úrræða og þjónustu. Hér á landi hefur nýlega ýmsum lögum verið breytt vegna nýkominna réttarbóta fyrir börn sem aðstandendur og þá til þess að tryggja þeim sjálfstæðan rétt til stuðnings. Það mikið ánægju efni. Og einnig það að félagsmálaráðuneyti sé að vinna núna að heildarskoðun á þjónustu til barna og til þess að styrkja réttindi barna almennt. Því að ég held að við verðum að gera okkur ljóst að börn eru auðvitað rétt eins og fullorðnir, mjög fjölbreytilegur hópur með fjölbreytilegar þarfir og aðstæður og það mikilvægt að við séum að koma á móts við það. Í lokin vil ég nefna að Þórunn Edda Sigurjónsdóttir, Emma-nemi minn, fyrir 2 árum síðan, hún mun nú á eftir kynna sína Emma-rannsókn í félagsráðgjöf sem í rauninni fyrsta rannsóknin hérlendi sem snýr beint að þessum hópi barna hér á landi. Og þá segi ég bara takk fyrir mig. Já, við þökkum Guðbjörgu Óttórsdóttir mjög vel fyrir hennar erindi og margt af því sem kom fram hjá henni sem sagt það sem hún segir eru niðurstöður alþjóðlegra rannsókna en eins og við vitum mörg að þá eru ekki búið að framkvæma margar íslenskar rannsóknir í þessu efni þannig að
við þurfum svolítið að taka á þar að framkvæma fleiri íslenskar rannsóknir og það þó fjölgun á bæði meistar- og doktorsnemum í öllum háskólunum og vonandi fara að koma fleiri rannsóknir í þessu efni frá báðum skólunum. En eins og Guðbjörg sagði að þá nemin hennar að fara að tala hérna næst. Hún Þórunn Edda Sigurjónsdóttir og hún á nú ekki langt að sækja það því að hún dóttir Gunnlaugar Thorlacius sem formaður Geðvendafélags Íslands og félagsráðgjafi líka. Hún sem sagt útskrifaðist með meistarapróf til starfsréttinda í félagsráðgjöf frá Háskóla Íslands síðastliðið vor og meistaraverkefni hennar sneri að upplifun og reynslu aðstandanda sem áttu alvarlega geðrænt veika foreldra. Gjörðu svo vel, Þórunn Edda, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Og sæl öll sumul, ég heiti Þórunn Edda Sigurjónsdóttir, eins og búið að kynna mig. Og ég vil byrja að þakka henni Guðbjörgu fyrir gott og fræðandi erindi. Eins og hún sagði þá ég komin hér til að kynna meistarrannsóknina mína sem ég gerði fyrir ári síðan og Guðbjörg var leiðbeinandi minn í því verkefni og hún hefur nú þegar farið yfir svona fræðilega bakgrunn svona í rannsókninni þannig að ég ætla bara að nýta tækifærið og vinda mig strax í niðurstöðurnar og það sem tíminu nemur. Og ef við förum bara aðeins til að byrja með í markmið rannsóknarinnar að það var að rýna í reynsluheim fullorðinna einstaklinga sem ólust upp hjá foreldri með alvarlegan geðsjúkdóm og voru í hlutverki umönnunna aðila. Tilgangurinn var að skoða upplifun þeirra af veikindum foreldra og reynslu af umönnunarhlutverkinu og auk þess var lagt upp með að kanna hvaða stuðningur stóð til boða í æsku og hverjar þarfir barna í þessari stöðu eru fyrir þjónustu. Og ég fór á stað með 2 rannsóknarspurningar. Þær voru hver reynsla og upplifun barna á Íslandi af því að eiga og annast foreldra með alvarlega geðsjúkdóma og hverjar eru þarfir þessara barna fyrir þjónustu. Og notast var við eiginlega rannsóknaraðferðir og það voru tekin 6 hálfstöðluð einstaklingsviðtöl við 6 einstaklinga, 5 konur og 1 karlmann og þau voru á aldrinum 24 til 53 ára. Og allir þáttakendur áttu það sameiginlegt að hafa átt veikar mæður í æsku sem voru að glíma við alvarlega og langvinna geðsjúkdóma á borð við geðklofa, geðhvarfasýki og geðhvarfaklofa og þau voru í hlutverki umönnunna aðila, voru að sinna umönnun foreldrisins og í alls konar ábyrgðarhlutverkum heima. Og niðurstöðurnar leiddu í ljós 4 meginþemu. Í fyrsta lagi þá lýstu viðmælendur því þegar þeir uppgötvuðu að foreldrið var að glíma við veikindi. Hjá flestum var sjúkdómurinn ekki ræddur innan fjölskyldunar og innsæisleysi foreldris í eigið sjúkdómsástand var ein ástæða að ekki var talað veikindin en einnig fylgdi þeim oft skömm sem gerði að verkum að enginn innan fjölskyldunar talaði þau. Og viðmælendur sögðu að þeim hafi fundist vont að hafa ekki fengið upplýsingar. Þeir skynjuðu náttúrulega að foreldrunum leið ekki vel og sáu að hegðun þess var stundum einkennileg en svona áttu erfitt með að skilja hvers vegna. Og það var svolítið svona grundtónn í því, þau voru á svipum aldri þegar þau svona smátt og smátt fara að uppgöta að mögulega eitthvað hrjá foreldrið, að mögulega foreldri veikt. Og það virtist skapa svona ákveðin meðvitund hjá þeim þegar þau byrja í grunnskóla og farin á heimili til dæmis til vina sinna og spegla sér svolítið í þeirra heimilisaðstæðum að þá sáu þau svolítið að heima hjá þeim var öðruvísi en heima hjá vinum. Og ég ætla að svona leggja áherslu á kannski 3 svona síðustu þemun. Það umönnunarhlutverki þar sem að þau lýsa hlutverkunum sem þau voru að sinna og þeim áhrifum sem að þetta hafði á þau að alast upp með veiku foreldri og að bera mikla ábyrgð
og áhrifin voru margvísleg, þau voru tilfinningarlegum togað, veikindun höfðu áhrif á tengsl og samskipti innan fjölskyldunar og þetta hafði líka áhrif á tækifæri þeirra til að taka þátt bara í félagsleg áhrif, taka þátt í félagslífi og tómstundum og þetta hafði líka áhrif á þeirra skólagöngu. Og svo lýstu þau líka svona jákvæðum hlutum sem þau drógu úr þessari reynslu sinni og síðan lýstu þau líka þeim stuðningi sem þau fengu og fengu ekki. Þannig að ég ætla bara að vinda mig strax í þetta. Umönnunar hlutverkið. Allir viðmælendur áttu þess að sameiginlegt að hafa verið í umönnunar hlutverki gagnvart foreldri sínu og niðurstöður rannsóknarinnar leiddu í ljós að þeir sinntu fjölbreyttum hlutverkum í æsku til að styðja við foreldra sína. Þetta voru svona svipuð hlutverk og hafa komið fram í erlendu rannsóknum eins og Guðbjörg fór yfir hér áðan. Þau voru að sinna svona tilfinningalegri og persónulegri umönnun foreldris og bera mikla ábyrgð á heimilishaldi og umönnun yngri systkina. Og viðmælendur greindu allir frá því að hafa veitt foreldrinu tilfinningalega umönnun. Það fól í sér að mæta þörfum foreldrisins til dæmis þegar þau þurftu bara að hugga það eða hlusta á það og veita í ráð og svona gæta þess þegar það var sjálfum sér eða öðrum hættulegt og flestu greindu frá því að hafa fundist þetta hlutverk erfiðast. Þeim fannst erfiðast að horfa upp á foreldri sitt í mikilli vanlíðan og þurfa einhvern veginn að hjálpa því að takast á við áföll og önnur svona fullorðinsverkefni sem að börn eiga ekki að vera inn í, ja, svona fullorðins vandamál, áhyggjur. Þau lýstu því að hafa orðið mjög hrædd oft þegar foreldri sýndi sjálfskaðandi hegðun og þegar þau urðu vitni að ofbeldi. Og nokkrir viðmælendur greindu frá því að hafa sinnt persónulegri umönnun og það fólst aðallega í að halda utan lyfjagjafir og það reyndist þeim mörgum flókið af því það svona sérstaklega þegar foreldri skorti innsæið og þau lýstu því að þurfa að þvinga foreldra sína til að taka lyf eða mæti forðasprautur og það skapa í mörgum tilfellum ágreining á milli foreldrisins og barnsins og það fannst þeim mjög vont. Þau sinntu líka mörg hver heimilisverkum í miklu mæli og sumir báru bara mikla ábyrgð á heimilishaldi alla æskuna og sáu alfarið innkaup og þrif. 2 viðmælendur voru í hlutverki að gæta yngri systkina þegar foreldrið var ekki fært það og svo var svolítið áhugavert að það var einn viðmælandi sem lýsti því að hafa þurft að aðstoða foreldri sitt með atvinnu og það er eitthvað sem maður hefur ekki séð í mörgum rannsóknum, erlendum rannsóknum. Og mér langar bara svona aðeins að lesa fyrir ykkur það sem þau sögðu. Einn viðmælandinn sagði til dæmis, ég var alltaf í viðbragðsstöðu, þú veist, allan sólarhringinn. Ef eitthvað skildi koma upp á, að þá var bara þannig að mamma var slæm, að þá svaf ég ekkert. Þú veist, þá var mamma að vekja mig alla nóttina og hún var að rífast við nágrannana og hringjandi á lögregluna og þú veist, svo mætir maður bara í skólan daginn eftir og kannski maður er 12 ára og maður bara er ekki að fungera í lífinu. Þú veist, maður sefur ekki, maður bara rétt nær að anda. Og annar viðmælandinn lýsir því hér þegar móðurinnar var með miklar sjálfsvígshugsanir og reyndi ítrekað að taka í líf og hún segir hér, já ég man að það voru teknir beittu hnífarnir og faldir og svo þurfti bara að vakta hana og passa upp á hana. Maður reyndi náttúrulega eitthvað að tala við hana en það gekk ekki oft. Og þau einn lýsti því að hafa aldrei geta lesið aðstæðurnar. Á einum tímapunkti var mamma kannski í jafnvægi en svo slakaði hann aðeins á og svo allt í einu búið þurfi þá misti hún sig. Þannig að maður var alltaf í þessum viðbragðsstöðu og þetta var bara svo mikill rússíbani. Tilfinningalega áhrif. Í frásögnum viðmælanda kom í ljós að geðræn veikindi foreldris og umönnunarhlutverki höfðu margvísleg áhrif á þeirra tilfinningalíf og í æsku og bara
og á fullorðins árum. Flesti lýstu því að hafa fundist erfitt að vera í þessum aðstæðum. Þeir upplifðu margir álag vegna þeirra ábyrgðar sem þeir báru og krefjandi umönnunar verkefna. Margir lýstu því að hafa upplifað mikla vanlíðan og einn viðmælandi greindi frá því að hafa með virkar og alveglega sjálfsvíshugsanir frá 12 ára aldri sem voru viðvarandi öll unglingsárin. Hann greindi frá því að ábyrgðartilfinning gagnvart foreldrinu hafi verið það eina sem kom í veg fyrir hann léti undan þessum hugsunum. Og hún segir hér: Svo hugsaði ég alltaf áður en ég fór að sofa að þá hugsaði ég alltaf að mér langaði að svipta mig lífi og það byrjaði kannski mest þegar ég var 12 ára. Það var svona tíminn sem ég veit að byrjaði á hverju einasta kvöldi. En sem betur fer, það jákvæða sem að getur dregið úr veikindi mömmu var að ég hugsaði þá er mamma ein. Þá er enginn til að hugsa mömmu. Ef ég dey, hver tekur þá við mömmu? Og það var það jákvæða og það hélt mér á lífi, en ég hugsaði þetta hverju einastu kvöldi. Og ég þarf að passa hana, það er svona hlutverki mitt í lífinu. Og þetta er svo ótrúlega góð lýsing á því hvernig mér leið sér barn. Þú veist, að hugsa alltaf þetta, það var aldrei þessi hugsun, ég þarf að lifa af því ég á framtíð. Þá sögust allir viðmælendur hafa upplifað mikinn ótta við að vera veikir eins og foreldrar þeirra og allir sögust finna þennan ótta þrátt fyrir að vera orðin fullorðin. Þetta hefur komið skýrt fram í erlendum rannsóknum, þessi ótti sem börn upplifa oft og það tengist því að þau fá ekki upplýsingar og þá fylla þau bara í eyðurnar. Og þetta svona sýnir mikilvægi þess að fjölskyldur fái aðstoð við að ræða sjúkdóma og einkenni þeirra og það svona einn viðmælandinn sagði að hún sagði að mamma sín hefði aldrei haft innsæi í sjúkdóminn sinn og þá hann var oft hugsað ætli ég sé orðin geðveik en veit það ekki. Þetta er svo lúmst að maður bara verður að hlæja þessu. Þannig að þarna nær þessu ótti alveg að fara alla leið þangað. Margir viðmælendur lýstu því að það hefði reynst erfitt að sætta sig við að foreldrar þeirra yrði alltaf veikt og þeir sögðust meiri hluta ævi sinnar hafa verið í þeirri baráttu að reyna að bjarga foreldri sínu og ávallt haldi í þá von að einn daginn myndi það læknast af sjúkdóminum. Veikindin höfðu líka mikil áhrif á tengsl og samskipti innan fjölskyldunar og settu heimilislífi gjarnan á skorðum. Einn viðmælandinn lýsti því að hafa aldrei almennilega kynnst móður sinni þar sem hún var mikið veik og oft með lyfjuð. Og annar viðmælandi lýsti oftengslum við sína móður og greindi frá því að hafa sveiflast mikið með líðan móður sinnar og ávallt fundið mikið til þegar henni leið illa. Helmingur viðmælanda talaði að samskipti innan fjölskyldunar hafa farið úr skorðum og ágreiningur komið upp á milli foreldra, barna og milli systkina. Og þráin eftir eðlilegu fjölskyldulífi var mjög áberandi og svona sorgin vegna þess fylgdi þeim inn í fullorðinsárin. Viðmælendur upplifðu sér svikin tengslu við fjölskyldur sínar og öfunduðu vini sína af samskiptum og tengslum við sínar fjölskyldur. Einn viðmælandi lýsir því svona: Mér fannst erfiðast að sjá mömmur vinkonu minna og sjá missi. Ég varst það ótrúlega sárt að sjá að koma á heimili á vinkonu mínum og maður kannski bara koma heim úr skólanum og maður var að fara að læra og mamma þeirra var bara, hvernig var í skólanum? Þú veist, þessi missir. Af því að mamma mín var aldrei mamma mín. Mér fannst það svo ótrúlega mikil missir að það satt svo lengi í mér að hafa ekki átt mömmuna. Af því, þú veist, mamma mín var aldrei mamma mín og því fylgir svo mikil sorg. Allir viðmælendur lýstu því að þeir hafi upplifað skömm og vegna geðsjúkdóm foreldris og þeir fundu fyrir fordómum í samfélaginu og reyndu þar af leiðandi að leyna veikindum foreldris og aðstæðum heima fyrir. Skömmin sem börnin upplifðu hafði í för með sér ýmis félagsleg áhrif, þau buðu ekki vinum heim og í sumum tilfellum voru tækifæri þeirra til þátttöku í félagslífinu skert. Þetta tónar við erlendar rannsóknir þar sem börn hafa sagt að þau upplifi fordóma og stríðni á meðal jafningja og þau þori ekki að bjóða vinum heim vegna aðstæðna heima. Einn viðmælandi lýsir skömminni sem hann upplifði á eftirfarandi hátt. Já, kannski bara maður hafi skammast sín fyrir þennan sjúkdóm. Maður var ekkert að segja fólki. Þú veist, það var miklu betra að segja þegar pabbi fór á spítala því að hann var nýrnaveikur.
Hann fekk nýrnasteinakast nokkur reglulega, svoleiðis að það voru miklu þægilega að segja frá því heldur en þegar mamma var veik. Og annar viðmælandi segir, ég tók aldrei vini heim, ég fór bara heim til þeirra. Það var svona í 9. bekk, þá fór ég svolítið að reyna að fela ástandi heima. Og annar viðmælandi lýsir því hvernig svona tækifæri hans að taka þátt í félagslífi voru skert vegna þeirra ummunarskyldu sem hann hafði heima. Þú veist, ég fittaði ekkert inn í sumt að því ég var ekki, að því eftir skóla, þá fór ég alltaf til mömmu. Og svo var oft eitthvað félagslíf eftir skóla sem ég tók aldrei þátt í og þá náttúrulega dettur maður svolítið úr hópnum. Og það var misjafnt hversu mikil áhrif veikindi foreldris höfðu á skólagöngu viðmælenda. Flestum gekk bara ágætlega í skóla og aðstæður þeirra heima fyrir virtust ekki bitna á mætingu þeirra þáttöku í skólalífinu. En margir greindu þá frá því að hafa haft áhyggjur á foreldrinu á meðan þeir voru í skólanum og það svona bitnaði á einbeitingu. Sumum fannst þó bara gott að fara í skólan og fá smá frí frá áhyggjum heima. Og hjá einu þátttakanda þá voru tækifæri til náms þó verulega skert. Hann missti mikið úr skóla á grunnskólaárum og flosnaði upp úr námi í framhaldsskóla. Fram kom að viðkomandi hafi upplifað tímasóun að vera í skólanum vegna þess að hann hafi mun mikilvægir verkefnum að gegna heima við að annast foreldri sitt og var oft ekki tilfinningalegu jafnvægi til að mæta í skólan og mætti oft ósofin eftir að hafa þurft að annast móður sín á nóttunni. Hann gat illa sinnt heimanámi vegna þess að bundinu var því hlutverki að annast móður sína og bitnaði það verulega á námsárangri hans, gróf undan sjálfstrausti hans í námi og leiti til þess að hann þróaði með sér mikinn skólakvíða. Hann segist að hafa fengið tossastempil frá kennurum og nemendum vegna þess hve illa honum gekk í námi. Það fannst honum mjög sárt því hann vissi að hann væri klár og vel fær að ráða við skólaverkefnin en gata einfaldlega ekki vegna þess álag sem hann bjó við heima hjá sér. Mér langar líka svolítið að lesa fyrir ykkur eina frásögn sem ég finnst svo lýsandi fyrir tilveru margra þessara barna. En hér einn viðmælandi að lýsa því þegar hann byrjar í grunnskóla og lýsir því hvað hann var spenntur og svo mikið tilhlökkun, hann hefði ekki gengið í leikskóla. Þannig að svona tilhlökkun að byrja í skóla var mikil og hann lýsir svona fyrsta skóladeginum og hvað það var mikið gleði og tilhlökkun. Og svo lýsir hann í hvernig svona fljótlega hann átti að sjá því að hann mun ekki eiga eðlilega skólagöngu eða eðlilegt félagslíf. Og þetta fyrsta bekkjakvöldinu í fyrsta bekk og mér langar bara svolítið að lesa það sem viðkomandi segir. Og ég man að það var eitthvað svona bekkjakvöld og það átti að vera eitthvað svona bekkjasýning og þá var sem sagt verið að sýna rauðþætti og ég átti að leika í leikritinu. Og ég var ógeðslega spennt. Og þá átti náttúrulega foreldrar að koma með og ég heima og mamma átti að fara með mig og við erum að fara en mamma dettur úr jafnvægi og það allt í kaos heima. Og mamma í slæmu jafnvægi og allt þetta og tilhlökkunni bara hvarf. Og mér bara svona varð alveg samumynda skólan og ég hugsaði strax, sleppum þessu bara. Og þetta svo lýsandi fyrir æskuna, að það einhvern veginn, það bara allt hitt, það skipti engu máli. Þú veist, þú ert bara með mömmu í hræðilegu jafnvægi, þið langar heldur ekki að taka hann upp í skóla og það bara skipti rauð þetta engu máli lengur. En þá lærði ég bara þarna í fyrsta bekk að bara ég ekkert að fara eiga neitt eðlilegt skólalíf með krökkunum einhvern veginn. Ég lærði það bara mjög snemma að þú veist, það skiptir ekkert máli. Þau lýstu einnig bara svona jákvæðum áhrifum, svona ýmsu þau hafa þróað með sér ýmsa styrkleika og hæfni út frá reynslu sinni af því að eiga veikt foreldri og hafa verið svona í miklum ábyrgðarhlutverkum. Og svona nefndu hæfni á borðu umburðarlyndi, samkennd og þolinmæði og töldu sig færir að setja sig til dæmis í annarra manna spor og mæta fólki í erfiðleikum reynslu sinna vegna. Og margir töluðu einnig að reynsla þeirra hafi fært svona ákveðna víðsýni og kennt þeim að ekkert sjálfsagt í þessu lífi og þau upplifðu svona þakklæti fyrir svona alls konar hluti sem kannski annað fólk tekur sem sjálfsögum hluti eins og að búa við góða heilsu. En ef við förum aðeins og skoðum hvað þau segja stuðninginn,
að þegar viðmælendur voru spurður út í stuðning í æsku og greindu þau frá því að þau flest að þau hafi fengið eitthvað stuðning frá ættingjum og vinum í æsku. Þau nutu stuðnings frá heilbrigðu foreldri mörg hver eða eldri systkinum og aðrir gátu leita til ömmu og afa. Og þá lýstu nokkri styðjandi vinatengslum en 2 viðmælendur leituðu mikinn á heimili vina sinna þegar aðstæður heima urðu óbærilegar. Allir viðmælendur voru þá sammála að þeir hefðu viljað hafa aðgang að einhverjum fullorðnum utan fjölskylduna sem væri hlutlaus og þeir getu leita til þegar þeir þyrftu á að halda. Þeir lýstu því að fjölskyldumeðlimir væru oft of tilfinningalega flæktir í aðstæðurnar og blindir á ástandið og því ekki alltaf færir að veita þann stuðning sem þeir þurftu á að halda. Hvað skólan varðar, þá sögðu allir viðmælendur að þeir lýstu bara skorti á formlegum stuðningi almennt í æsku. Þeir sögðu hvorki skólastarfsfólk né heilbrigðisstarfsfólk sem að meðferð foreldra þeirra kom hafa veitt þeim nokkurn stuðning og margir greindu frá því að hafa verið sárir og betur út í skólan, spítalan og félagsþjónustuna fyrir að hafa ekki gripið inn í. Það vakti athygli mína að í flestum tilfellum þá vissi starfsfólk skóla af veikindi foreldris en aðhafðist samt ekkert. Og margir lýstu því að hafa verið sárir út í skólakerfið mitt fyrir að hafa ekki bara veitt þeim stuðning og fundist sérstaklega sárt að enginn hafi staldrað við alla þeirra skólagöngu og spurt hvernig þeim liði. Og einn viðmælandi sagðist hafa aðeins mætt skömmu fyrir lélega frammistöðu og mætingu og fengið tossastempil. Hvað stuðningin innan heilbrigðiskerfisins varðar þá kom einnig fram svona mikil reiði í garð heilbrigðiskerfisins. Einn viðmælandi gagnrýndi það að móðir hans hafi verið útskrifuð heim af geðdeild án þess að hugað hafi verið að því hvað og hver tæki við henni og segir óásættilegt að ætlast til þess að fjölskyldan tangi allir ábyrgðina eftir útskrift og að hann sem barn hafi þurft að passa upp á móður sína fárveika og sjá til þess hún taki lyfin sín og mæti í forðasprautur. Það séu ekki verkefni sem börn eigi að sinna. Og það kom fljótt í ljós að þrátt fyrir að börnin hafi komið í heimsókn á sjúkrahúsið þá hafi þau ekki verið upplýst stöðuna eða fengið hvatningu og þeim hafi ekki verið veitt athygli og þau ekki verið spurð hvernig þeim liði eða hvort þau væru að fá stuðning. Og þarna má kannski leiða líkur á því að löggjöfin hafi ekki verið nógu skýr og ekki nógu mikil ábyrgð lögð á hendur heilbrigðisstarfsmanna til að kanna aðstæður sjúklinga og mæta þörfum barna þeirra. Einnig líklegt að trúnaður og þagnarskylda starfsfólks hafi haft áhrif og óvíst hvort foreldrið óskaði eftir því að börnin væru höfð með. En kannski bara í lokin vil ég bara segja ykkur frá reynslu eins viðmælanda því þegar hann og þau systkinin fara með pappa sínum upp á geðdeild að hitta mömmu sem hafði legið inn lengi og hún segir hér við fáum að fara eftir að hafa suðað mjög lengi að koma upp á geðdeild og hitta mömmu og það talaði enginn við okkur. Það var enginn sem settist niður með okkur, læknir eða neitt sem útskýrði þetta fyrir okkur. Eina sem ég man ég labba inn til mömmu og hún gat ekki talað. Hún var svo lyfjuð að hún gat ekki myndað orð og ég bara vissi ekki neitt. Þetta enda bara með því að pabbi fer með okkur og hann vissi ekki ástandið áður en við komum þarna og það var bara mjög mikið áfall að sjá foreldri sitt svona. Og eftir þetta var engin eftirfylgni frá spítalanum fyrir okkur systkinin, ekki neitt. Þannig að ég hugsa að tími minn sé búinn í bili. Við erum búin að ná að skauta yfir svona helstu niðurstöðurnar og ég bara hvet ykkur ef þið hafið áhuga á að kynna ykkur rannsóknina betur þá má finna hann inn á skemmunni og takk kærlega fyrir bara að hlusta. Takk Þórunetta fyrir þitt áhrifaríka erindi og áhrifaríku niðurstöður og mér langar að minna þá sem að hlusta að setja spurningar inn á vefinn, inn á Facebook síður félagana og ég efa ekki að oft lesum við erlendaransóknir og þær koma kannski að því það í útlöndum eða ekki eins nálagt okkur en þegar við erum farin að lesa og skoða rannsóknir sem að Íslands samfélag og svona nálagt okkur að þá vekur það oft upp meiri spurningar en þegar við lesum
alþjóðlega rannsóknir og ég bara erindið hennar Þórunnar Eddu vekur upp mjög margar spurningar og sérstaklega kannski varðandi stuðning kerfisins og hvernig við ætlum að aðstoða þessi börn í þessum miklu ábyrgðar hlutverkum sem þau hafa verið sett í. En þessi erindi núna, bæði Guðbjargar og Þórunnar Eddu og núna næsti viðmælandi næsti fyrirlesari sem ætlar að tala, að þetta myndar svona ákveðin þráð. Það fyrst fór Guðbjörgur yfir alþjóðlegu rannsóknirnar, síðan kemur íslensk rannsókn og síðan kemur eigin reynsla. Þannig að þetta verður svona heildarmynd sem að þið kæru hlustendur getið sett saman og eruð örugglega með mjög margar spurningar í tengslu með það. Nú, næsti fyrirlesari sem ætlar að flytja erindi Sigríður Gísladóttir og hún varaformaður Geðhjálpar. Hún ólst upp hjá móður með geðrænan vanda. Í erindi sínu mun hún fara yfir sína eigin reynslu sem barn foreldris með geðrænan vanda. Hún mun ræða hvernig stuðning hún hefði viljað sem barn ásamt því að fara yfir afleiðingar þess að hafa ekki fengið viðeigandi stuðning. Erindið hennar ég ein í heiminum, reynslusaga. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég yngst af 4 systkinum. Þegar ég fæðist var mamma búin að vera að versna hægt og rólega. Fyrstu ári mín voru ég held freka góð með við aðstæður. Ég man mjög ung eftir yfirildum milli mömmu og pappa en við áttum líka góða tíma saman. Það var mikill agi á heimilinu. Mamma var hlý og góð móðir en ef henni leið illa gat hún orðið mjög reið út í okkur ef við gerðum ekki hlutina eins og hún vildi. Þegar ég var 5 ára skilja mamma og pappi. Pappi flytur út og mamma eftir með okkur 4 systkinin. Ég átti mjög erfitt með að skilja hvað var að gerast en ég fann að mömmu leið mjög illa. Þegar pappi fór færði hún minni í hjónarúm þar sem ég svaf næstu árin. Hún vakti mig oft á nóttunni þegar henni leið illa. Þá vakti hún mig upp með látum. Ég fann það snemma að ég þurfti að vera til staðar fyrir hana. Það var mitt hlutverk. Ég elskaði mömmu út af lífinu og mér fannst sjálfsagt að styðja hana. Eftir að foreldrar mínir skildu, neitaði mamma að leyfa okkur að hitta pappa. Hún reyndi eins og hún gat að forðast það og það liði oft margir mánuðir þar sem ég sá hann ekki. Ef hún samþykkti að senda okkur yfir til hans, sagði hún yfirleitt að ég væri veik svo ég gæti ekki komið. Ég var því ein eftir hjá henni á meðan systkini mín fóru. Hún sagði við mig að hann var vondur maður og hún var að vernda mig. Ég fann á þessum tíma að mig langaði að hitta pappa. Það var svo langt síðan ég sá hann. En það skipti mig mestu máli að mömmu liði vel, svo ég sætti mig við það. Pappi reyndi mikið að fá að hitta okkur. Hann kom stundum upp í skóla þegar voru frímínútur. Ég faldi mig alltaf. Ég var hrædd við hann. Ég vissi í raun ekki af hverju, en ég var að fara eftir því sem mamma sagði. Pappi hefur sagt mér eftir þetta að á mjög stuttum tíma breyttist ég úr því að hlaupa til hans glöð þegar ég sá hann, yfir að hoppa á bak við bíl til að fela mig fyrir honum. Þar sem að mamma bannaði umgengni við pappa, það ákvað hann að fara í forræðisdeili við hana. Það tók hann 3 ár að berjast fyrir því. Á þessum 3 árum kom aldrei neinn inn á heimilið til að athuga aðstæður okkar barnanna. Ég var byrjuð í skóla á þessum tíma. Mætingi mín var ekki alltaf góð, en það var engin starfsmaður í skólanum sem skoðaði neitt frekar varðandi það. Á þessum 3 árum áttaði ég mig aldrei á því að mamma væri veik. Ég vissi að henni leið illa og ég var oft mjög hrædd. En mér fannst ég sjálfselsk að vilja ekki vera hjá henni. Það er margt sem að gerðist á þessum tíma sem ég man ekki eftir. En ég veit að það gerðist margt sem að ekkert barn á að upplifa. Ég var stanslaust hrædd og vissi aldrei hverjum ég átti að treysta. Mamma var með miklar ranghugmyndir og ég fór með henni inn í þann heim. Hún gat reiðst mjög illa og stundum læst hún inn í herbyggi. Ég lærði það fljótt að gera allt sem ég gat til að henni liði vel. Þegar ég var 8 ára fær pappi forræðið á okkur systkinunum. Ég var ánægð og fegin. En á sama tíma var ég með hrikalegt samviskubit gagnvart mömmu. Ég vorkenndi henni og var hrædd hvað myndi koma fyrir hana ef ég færi.
Hún var orðin mjög veik og eftir þetta áfall versnaði mamma mikið. Hún hefði alltaf lifað fyrir börnin sín og að missa þau var það hræðilegasta sem gat gerst fyrir hana. Hún ákvað að flytja úr landi. Hún sendi mér reglulega bréf sem ég svaraði. Ég saknaði hennar alveg ótrúlega mikið. Ég skildi ekki á þessum tíma af hverju ég mátti ekki hitta hana. Nokkrum mánuðum eftir þetta kemur hún heim. Ég man hvað ég var ánægð að sjá hana. Ég fann samt að sumt sem hún sagði var skrítið. Hún kom heim til okkar og pabba. Ég hélt að allt myndi verða gott aftur. Þennan dag var mamma svipt sjálfræði og lögð inn á geðdeild. Pabbi sagði við mig að við ætlum að fara í smá bíltúr og að mamma ætlaði að bíða heima á meðan. Þegar við komum aftur var mamma farin, en hún var búin að lofa mér að vera ennþá þarna þegar ég kæmi tilbaka. En ég tók eftir því að peysan hennar lá ennþá á sófanum. Ég skildi ekki neitt. Þá sagði pabbi við mig hvað hefði gerst, að mamma væri veik og hefði verið tekin upp á spítala. Ég man þennan dag eins og hún hafi gerst í gær. Tilfinningarnar eru jafn sterkar. Ég var svo reið og fann fyrir svo miklu vanmætti. Ég öskraði á pabba og sagði að mamma væri ekki veik. Ég hafði ekki stjórn á mér og grét í marga klukkutíma. Ég var í algjöru áfalli og fannst ég hafa brugðist mömmu. Ég ætlaði alltaf að passa hana. Ég var 8 ára þarna og var fullorðin. Ég hætti að vera barn og þroskaðist á þessu augnabliki. Allt öryggi og öll barnsleg hegðun sem var eftir hvarf. Ég var fyrir gríðarlegu áfalli og það hefði skipt sköpum ef einhver fagaðili hefði stigið inn og talað við mig. Útskýrt allt fyrir mér og stutt við mig. Það sem ég veit í dag er að mamma var fárveik og þetta var gert til að reyna að hjálpa henni. En það er mjög erfitt fyrir 8 ára barn að skilja það. Ég saknaði mömmu svo ótrúlega mikið og langaði að sjá að það væri allt í lagi með hana. Ég fór upp á geðdeild og var strax hleypt inn í herbergið hennar. Ég var mjög hrædd því að mamma gat ekki talað. Hún gat ekki mynda orð vegna lyfja. Það var enginn sem sagði mér að án ég fór inn og það var mikið áfall. Ég sá strax að það var ekki allt í lagi. Það hefði verið hægt að styðja við mig með því að útskýra og fræða til að milda áfalli sem ég fekk. Sem betur fyrir hafði ég pabba sem gerði sitt besta. En þarna hefði við öll þurft fagaðila til að útskýra þar sem pabbi var ekki færum sökum eigin vanlíðan. Öll fjölskyldan brotnaði. Hjá mömmu tók við langt bataferli þar sem ég studdi hana mikið í. Hún byrjaði að byggja upp líf sitt og mig dreymdi að flytja til hennar aftur. Mér leið mjög vel heimi á pabba. Hann gaf mér örugt og yndislegt heimili, en mér fannst ég bera ábyrgð á að mömmu liði vel. Ég veit í raun ekki af hverju ég var eina systkinið sem studdi svona mikið við hana. Ég var mjög ung þegar hún veikist og ég hugsa að systkini mín hafi skilið betur að mamma var veik en ég sem hafði í raun aldrei þekkt neitt annað. Mér fannst ég ekki lík þeim og skildi ekki að hverju voru ekki góð við mömmu. En auðvitað voru við 4 einstaklingar og brugðumst mismunandi við erfiðleikum. Helstu einkenni veikinda mömmu voru miklar ranghugmyndir og engin innsýn. Hún sagði alltaf við mig að hún væri ekki veik. Það var hennar raunveruleiki. Hún var í stuttan tíma á lyfjum eftir sjálfræðissviptinguna en hætti fljótlega á þeim því að henni fannst hún ekki þurfa á þeim að halda. Mjög fljótlega eftir að mamma útskrifuð byrjaði ég að vera mikið hjá henni. Ég laug ofta pabba að ég var að leika við vinkonum mínar en var í raun hjá mömmu. Ég fór alltaf til hennar beint eftir skóla og stundu sagðist ég vera veik til að vera hjá henni. Hún hafði engan nema mig. Á þessum tíma ég 10 til 11 ára. Skóli, áhugamál og vinir skiptu mig engu máli. Mætingi mín í skólanum var alltaf minni og minni. Mamma byrjaði að versna og þá þurfti ég að stíga upp og vera til staðar. Stuttu síðar flytti ég til hennar. Pabbi var búinn að banna mér það. Hann reyndi eins og hann gat til að sannfæra mig að fara ekki. En mér var alveg sama. Ég var auðvitað hrædd. En það skipti mig ekkert meira máli en að vera hjá mömmu. Mamma starfaði sem dagmamma. Hún var svo góð við börn og þau voru alltaf mjög hrifin af henni. En þegar veikindin hennar versnuðu, bitnaði það á starfi hennar.
Það skipti mig miklu máli að hún myndi ekki missa vinnuna og að börnunum liði vel. Þegar ég var 12 ára kom ég heim úr skólanum og mamma lá á gólfinu. Hún var búin að gefast upp. Hún gat ekki meira og væri mikill í vanlíðan. Íbúðin var full af börnum. Þá sá ég ekkert annað í stöðunni en að ég myndi hjálpa. Ég ætlaði ekki að láta mömmu missa vinnuna. Ég tók því málin í mínar hendur og tók við umönnum þeirra. Ég var orðin dagmamma 12 ára. Ég stóð með eins vel og ég gat, en ég var bara barn sjálf. Þetta hélt svona áfram í langa tíma þangað til að mamma missti leyfið sem dagmamma. En það var eftir margar heimsóknir frá yfirmanni hennar hjá leikskólanum Reykjavíkur. Það var mjög skiljanlegt að það gerðist með allt sem gekk á. En það var aldrei horft til mín, sem var barnin á heimilinu. Það var ekki athugað með mína stöðu og líðan. Þá tók við tími sem var hræðilegur. Veikindi mömmu voru orðin mikil. Ég hefði aldrei séð hana svona og var mjög hrædd. Hún var með miklar ranghugmyndir og var vakandi flesta nætur. Auðvitað vakti mig alltaf. Ég var svo hrædd og einmana. Ég var hrædd að eitthvað hræðilegt myndi gerast. Stundi var ég hrædd að hún myndi gera mér eitthvað. Ég vissi hún elskaði mig, en stundu náði ég ekki sambandi við hana og fannst hún ekki vera mamman sem ég þekkti. Hún heyrði hluti sem ég heyrði ekki. Hún upplifði hluti heima sem ég upplifði ekki. Hún var stundu vissum að ég var að taka þátt í að eyðileggja líf hennar. Ég reyndi eins og ég gat að sannfæra að þetta væri ekki rétt. En enginn var búinn að kenna mér að bregðast við þessu. Ég vissi ekki hvað þetta segja eða gera til að henni liði betur. Með tímanum lærði ég að bregðast rétt við, en það tók mig langan tíma. Það hefði verið mjög mikilvægt á þessum tíma að ég hefði haft einhvern sem geti leiðbent mér og sem ég geti leita til þegar ég var hrædd. Ég vildi ekki segja pabba hvað var að gerast þó að hann væri alltaf góð við mig. Ég var bara svo hrædd að ég er tekin frá mömmu. Ég vildi ekki tala við skólafélaga eða kennara því ég skammaðist mín svo hrikalega fyrir það sem var að gerast heima. Eftir andvöku nætur með fárveika mömmu þá hefði ég engan kraft til að stunda skóla. Það leið oft marga vikur þar sem ég mætti ekki. Mamma hringdi mín veika og yfirleitt var pabbi ekki látin vita. Þegar ég mætti í skólan var ég skömmu fyrir slæma mætingu og að læra ekki heima. Það spurði mig enginn hvort það væri eitthvað að. Út af þessu viðhorfi sem ég upplifði í skólanum fór ég að kvíða því mikið að mæta. Ég var nefnilega ótrúlega skynsum og klár stelpa og mér fannst erfitt að vera flokkuð sem óþekk og lélegur nemandi. Ég vildi frekar sleppa því alveg að mæta. Það hefði skipt miklu máli á þessum tíma í mínu lífi að skólinn væri minn greiðastaður. Þegar ég var orðin 14 ára fór ég að taka meiri ábyrgð á mömmu og reyna mitt besta að berjast fyrir henni. Hún lenti mjög oft í útistöðum við fólk og ég var alltaf mætt til að bjarga málunum. Oft kom ég mér í hættulegar aðstæður en ég sýndi aldrei hræðslu. Ég var hugrökk og tilbúin að gera allt til að hjálpa mömmu. Ég hafði samband við læknin hennar, skyldmenni og alla sem mér datt í huga gætu hjálpað. Ég fór að leita efni á netinu til að fá útskýringar á veikindum hennar en skildi lítið þar sem ekkert efni var ætlað börnum. Ég var orðin sérfræðingur í hennar veikindum en ég vissi samt ekki hvað veikindi það voru. Mér vantaði að einhver myndi tala við mig, segja mér sannleikann og vera til staðar fyrir mig. Þó að mamma vildi ekki hjálp, þá vildi ég það. En af því að mamma vildi það ekki, þá virtist það vera útilokað fyrir mig. En ég virkilega þráði það. Mér dreymdi að hitta einhvern sem að skildi mig og gæti látið mig finnast ég ekki vera ein. Á þessum tíma hafði ég miklar áhyggjur af henni og var alltaf með hnút í maganum þegar ég kom heim. Ég vissi aldrei hvað ástand hún var í eða hvað var búið að gerast á meðan ég var í burtu. Ég byrjaði að leita til fagaðila. Ég fór og hitti geðlækninn hennar og hringdi nokkrum sinnum upp á geðdeild. Ég vissi ekkert hvað ég átti að gera. Ég upplifði alltaf að ég væri að trufla. Ég þráði að heyra einhvern segja að hann ætlaði að hjálpa mér og að ég væri ekki ein. En ég fekk aldrei að heyra það. Ég upplifði mig eina í heiminum. Á hverju einasta kvöldi hugsaði ég að svipta mig lífi. Mér fannst það eina leiðin út af þessum hræðilega heim sem ég bjó í. En það sem stoppaði mig var svo hugsun að mamma gæti ekki lifað án mín. Ég varð að þrauka fyrir hana. Eftir margra ára baráttu var mamma aftur svipt sjálfræði.
Þá var ég 17 ára. Sama dag og það gerist, brotna ég niður. Ég var búin að harka af mér í mörg ár. Mín leið til að finna stjórn í þessum aðstæðum var ádröskun. Ég veikist mjög alvarlega og viðtaka 5 ár þar sem ég hvarf inn í heim ádröskunar. Allt í einu var ég orðin svo veika. Ég var komin inn á geðdeild. Eftir ég næ bata þurfti ég horfast í augu við það að ég var orðin fullorðin. Ég sá ekki heiminn eins og vinkonum mínar. Ég dreymdi ekki að gifta mig og eignast börn. Ég sá lífið sem hræðilegt verkefni sem ég þyrfti að komast í gegnum. Ég upplifði mikla sorg að ég ekki mömmu eins og aðrir. Þó hún hafi alltaf verið veik, þá var ég alltaf jafn sár og vonsvikin því ég fann að hún gat ekki verið mamma eins og vinkonum mínar áttu. Ég þurfti að syrgja þá hugmynd að eiga eðlilegt mæðgnarsamband og viðurkenna að ég hef í raun alltaf verið foreldri í okkar sambandi. Ég bar ennþá ábyrgð á mömmu þó ég var ekki barn lengur. Það er samt annað að vera fullorðin í þessum aðstæðum. Þá hefur maður alltaf sýn og þroska til að takast á við þær. En það kom svo tímapunktur í mínu lífi þar sem ég þurfti að sætta mig við að ég gæti ekki lækna mömmu. Það var ekki í mínum höndum. Ég fór mjög brotin út í lífið og ég vissi að það var nauðsynlegt fyrir mig að vinna úr sárum minningum og æskunni til að geta átt hamingjuríkt líf. Æskan mín einkenndist af einmanaleika, skömm, hræðslu og kvíða og ég tel að það hefði hjálpað mér ótrúlega mikið ef ég hefði haft einhvern að tala við sem væri með mér í liði. Einhvern sem geti hlustað án þess að láta mig líða eins og ég var að trufla. Ég var fullorðin mjög ung en það var ennþá komið fram við mig eins og barn. En vegna aðstæðna þurfti ég á því að halda að mér er leiðbeint og sýndur stuðningur. Ég er komið mjög langt í því bataferli í dag, en ég tel að það muni taka mig alla ævi að vinna úr þessu. Í dag get ég sagt að ég er þakklát fyrir þetta stóra og erfiða verkefni sem ég fekk. Það hefur gefið mér einstaka sýn á veikindi og gefið mér styrk, hugrekki og þrautsegju sem ég hefði annars ekki. Ég sé lífið öðruvís en margir og kann að sjá það fallega einstaklingum sem eru mjög veikir. Ég get sýnt öðru samkennd og upplifa þær sársauka án þess að taka það inn á mig. Mamma hefur gefið mér svo margt gott og við eigum líka góðar og dýrmæta minningar saman. Það er mjög mikilvægt í hennar veikindum að skilgreina hana frá sjúkdómnum. Hún er sterkasta manneskja sem ég veit og hún hefur kennt mér svo margt sem mun hjálpa mér í gegnum lífið. Að lokum vil ég þakka ykkur fyrir að hlusta á mig. Þið hafið látið draum lítilla stelpu rætast sem að dreymdum það alla sín æsku að einhver myndi hlusta. Takk fyrir mig. Takk Sigríður að deila reynsluðinni. Þetta erindi hefur mikil áhrif á mig. Mér finnst þetta vera fallengun heilbrigðiskerfisins og fallengun skólakerfisins. Og við vitum það svona samkvæmt statistík að það eru sirka 40-50% af þeim sem að leggjast inn á geðdeildir að þeir eiga börn og við erum með ekkert sem við erum að gera til þess að taka börnin með í þjónustuna. Þetta er vanræksla á háu stigi og skólakerfið á langt í land líka. Það er stórt verkefni framundan. En við förum kannski betur inn í það í umræðunum hér og eftir. Nú, Anna María Jónsdóttir, geðlæknir, er mætt hérna í pontu. Hún er varaformaður Geðvendafélags Íslands og sjálfstætt starfandi barna, unglinga og fullorðinsgeðlæknir. Hún hefur tekið þátt í uppbyggingu geðheilbrigðisþjónustu fyrir fjölskyldur á meðgöngu eftir fæðingu barns. Erindi hennar er geðheilsa foreldra og ungbarna. Gjörðu svo vel, Anna María. Já, takk fyrir tækifæri til að koma hérna og tala með ykkur í dag. Það verður mjög áhrifamikil erindi hér í morgun. Ég ætlaði sem sagt að tala í dag hvernig við stuðlum sem best að góðri geðheilsu foreldra og ungra barna. Við vitum í dag samkvæmt rannsóknum að meðganga og fyrstu árin eftir fæðingu barns geta skipt sköpum varðandi heilsu og velferð barnsins til framtíðar. Góð tengsl við foreldra styrkja sjálfsmynd barns, veita seiglu við mótlæti og áföllum og stuðla að félagslegum þroska og velferð. Ég mun fara yfir 2 lykilatriði lífsfærni og geðheilbrigðis og áhrif geðrænna veikinda foreldra á geðheilsu barnsins og verndandi þætti í því sambandi. Þekkingu hefur fleygt fram síðustu áratugi
heilaþroska ungra barna og nú vitað að heilaþroski og þroskaferill barns grundvallast á samskiptum við umönnunaraðila. Og það má því segja að heilbrigð taugafrumutengsl byggja á heilbrigðum mannlegum tengslum. Lykilatriði í lífsfærni og geðheilbrigði samkvæmt rannsóknarhópi sérfræðinga frá Center on the Developing Child í Harvard-háskóla eru í fyrsta lagi framkvæmd á skipulagshæfileikar eða svokölluð stýrifærni sem á ensku er líka kallað executive functioning. Þetta er hæfileikin til að skipuleggja sig, fara eftir skipulagi og reglum, útiloka áreiti og einbeita sér. Í öðru lagi er mikilvæg færnin til að tempra tilfinningar sínar. Á ensku er þetta kallað self-regulation eða affect regulation og það er hæfileikin að geta róa sig undir álagi eða streitu. Ef einhver vill kynna sér þessi hugtök nánar þá bendi ég á vefsíðu The Developing Child, Harvard University, þar sem að finna hafsjó af aðgengilegum fróðleik og myndböndum heilaþroska ungbarna og áhrif streitu á þroskaferilinn. En grunnurinn að þessum eiginleikum er lagður á fyrstu árum lífsins. Meðganga, fæðing og fyrstu árin er gífurlega mikilvægur tími vegna viðkvæms mótunartíma og heilaþroska ungbarnsins. Að verða foreldri er eitt mikilvægasta þroskaverkefni lífsins og gífurlega krefjandi að þurfa að forgangsraða upp á nýtt í lífi sínu og læra nýja færni. Þetta breytir sjálfsmynd foreldrana og rannsóknir sýna að taugafrumum í heila foreldrana fjölgar líka á auknum hraða fyrstu 3-4 mánuðin eftir fæðingu barns. Þessi aukning taugafruma er meiri eftir því sem að þetta tímabil er ánægjulegra. Samskipti eins og snerting, augnsamband, gagnkvæmt hjal og leikur eru leiðir til að ná til barnsins og hafa áhrif á líðan þess. Frá getnaði og fyrstu 2-3 árin verður gríðarlegur vöxtur á heila ungbarnsins eins og áður kom fram, bæði með fjölgun heilafruma og myndun taugafrumu tengsla. Heilaþroskin er háður samskiptum ungbarns við umönnunaraðila og hvernig svörun og umönnun barni fær. Á þessu tímabili verða til vanabundin viðbrögð við aðstæðum, til dæmis við hverju barni býst frá öðru fólki. Þannig á reynsla barnsins á þessum tíma mikinn þátt í að móta kjarnaviðhorf þess til sjálfsín og annarra. Temprun tilfinninga barnsins er mjög mikilvæg út frá lífeðlisfræðilegu sjónarmiði. Þar sem tilfinningaheilinn hefur mikil áhrif á líffræðilegt ástand barnsins eins og hjartslátt, streituhormón og boðefni í heilanum. Einnig myndast á þessum tíma hæfileikinn smá saman til þess að setja sig í spor annarra. Ef umönnunaraðili setur sig í spor barnsins og svarar því á viðeigandi hátt, þá lærir barnið með tímanum að setja sig í spor annarra. Þessi mynd var sett saman fyrir Council for Early Child Development meðal annars af Sean Koff sem er prófessor í barnalækningum og er hluti af Harvard-hópnum sem er sem sagt að vinna efni og rannsóknir sem eru á heimasíðunni sem ég nefndi áðan. Þessi mynd sýnir næmiskeið í heilaþroska barna. Fyrstu mánuðina og að 5 ára aldri barnsins er sérstaklega mikilvægt tímabil eins og þið sjáið þá eru margir eiginleikar að þroskast. Þá er barnið að þroska skynjun eins og sjón og heyrn, tilfinningastjórnun, hugtakaskilning, félagsfærni og málþroska. Þetta veldur því að heilinn er misviðkvæmur fyrir álagi eftir tímabilum. En við fæðingu er heili barns 50% af fullorðinsstærð, við 3 ára aldur er hann í kringum 75% af fullorðinsstærð og við 5 ára aldur er hann orðið 90% af fullorðinsstærð. Það er því ljóst að þetta er gífurlega mikilvægur tími. Streita sem er væg eða miðlungsmikil er eðlilegur hluti af lífinu og nauðsynleg til að lifa af. Ef börn upplifa hæfilega streitu sem ekki verður yfirþyrmandi og barnið fær hjálp frá foreldrum til að þola álagið, þá undirbýrða þau til þess að takast á við aðstæður sem eru erfiðar og ógnvekjandi síðar á ævinni.
Stuðningur foreldra og annara sem annars börn er nauðsynlegur til þess að barnið þroski með sér andlega og líkamlega heilbrigðar leiðir til að bregðast við streitu. Með því að vera til staðar fyrir barnið, veita því athygli, sýna því áhuga, íhuga hvað það er að hugsa og finna, veita því hjálp til að bera tilfinningarnar, setja í orð hvað barnið er að upplifa með því að gefa tilfinningunum nafn, lærir barnið smám saman að þekkja tilfinningar sínar og tjá líðanina. Þessi rannsókn sýnir að góð samstilling foreldris og barns í samskiptum minnkar kortisol í munnvatni barnsins. Þegar rof varð á samstillingunni þá jókst kortisolmagnið í munnvatni barnsins í hlutfalli við það hversu langur tími leið þar til samstilling var komin á ný. Og þetta sýnir okkur dæmi líffræðileg áhrif sem að samskipti hafa á barni. Ef foreldrar glíma við streitu, áföll, geðrænan eða tilfinningarlegan vanda, getur það haft neikvæð áhrif á hæfni þeirra til að lesa í merki ungbarnsins og svara því á viðeigandi hátt. Börn foreldra sem glíma við þunglyndi og kvíða eru í aukinni hættu á að þróa með sér tengsla, hegðunar og athyglisvanda, námserfiðleika og skerta félagslega hæfni og þau eru líklegri til þess að verða þunglynd og kvíðin. Hér eru 3 yfirlitsgreinar geðsjúkdóma foreldra og á meðgöngu og eftir fæðingu og afleiðingarnar fyrir fóstrið og ungbarnið. Þær birtust í læknatímaritinu Lancet árið 2014. Þar kemur fram að þunglyndi á meðgöngu og eftir fæðingu eykur líkur á því að barnið fái þunglyndi allt fram á unglingsár og jafnvel lengur. Það kemur í ljós að áhættan er mest hjá þeim börnum sem eiga móður með langvarandi geðrænan vanda og býr við félagslega erfiðleika. En það eru ýmsir verndandi þættir fyrir barni í þessu sambandi. Þeir mikilvægustu eru færni foreldra í foreldrahlutverkinu, félagslegur stuðningur og ef geðræn vandamál móðurinnar vara í styttri tíma. Áhrif geðrænsvanda foreldra á barnið eru því ekki óhjákvæmileg. Greining vandans og snemmtæk inngrip til að meðhöndla vanda foreldrana og auka færni þeirra í foreldrahlutverkinu eru lykilatriði. Ég vil nefna í þessu samhengi Solihull-aðferðina. Hún hefur reynst vel fyrir börn og fjölskyldur þeirra til að bæta skilning foreldra á þörfum og þroskaferli barnanna og auka gæði samskiptana. Þarna sjáum þið 3 lykilhugtök sem aðferðin byggir á. Það er samhygð, gagnkvæmni í samskiptum og atferlismótun. Ég ætla ekki að fara nánar út í aðferðina sjálfa en í staðinn ætla ég að sýna skýringamyndir sem eru notaðar við kennslu á Solihull-aðferðinni sem segja meira en mörg orð. Ef foreldrar glíma við geðsjúkdóm, kvíða eða mikla streitu, hefur það áhrif á getu þeirra til að vera næm á tjáningu barnsins og svara því á viðeigandi hátt. Það má segja að foreldri sé á tali vegna eigin vanlíðunar og mögulega áhyggjum. Þannig kemur kannski þessi félagslegi vandi, það er ekki bara geðrænn vandi, heldur líka félagslegu vandi sem hefur þarna áhrif á þessum tíma og ef að foreldrar hafa áhyggjur af því að eiga mat fyrir næstu máltíð þá augljóslega hefur það mikil áhrif á líðan. En þegar að foreldrinu líður þannig þá getur það ekki tekið inn það sem barnið er að tjá sig hvort sem það er vanlíðan eða annað sem barnið er að upplifa. Við þessar aðstæður þá er barnið ekki að fá þann stuðning sem það þarf til að róa sig og það veldur streitu hjá barninu. Þegar foreldri fær stuðning frá fagaðila eða öðrum í nærumhverfi sínu, þá endurheimtir það getu sína til að takast á við tjáningu barnsins og mögulega þau vandamál sem að hvíla á þeim og valda áhyggjum. Og þau samskiptin batna við barnið og þau auðveldara með að bregðast við barninu á viðeigandi hátt.
Það má því í raun og veru segja að foreldrar séu í raun heilasmiðir og með viðeigandi stuðningi samfélagsins þá aukast líkurnar á góðum grunni sem að endist allt lífið. Það sem að hér hefur verið fjallað er tekið saman á myndbandi sem kemur frá Alberta Family Center í Kanada og Geðvendafélagið hefur þýtt þetta myndband og staðfært og þið getur fundið þá samt ýmsum fróðleik og upptökum af ráðstefnum tengt efni á heimasíðu Geðvendafélagsins sem kemur fram á þessari glæru. Það geðvend.is. Þessi mynd kemur frá teyminu í Harvard sem ég nefndi áðan. Hún sýnir það að heilinn auðmótanlegri í bernsku en á fullorðinsárum. Þá þarf minna inngrip til að fá fram breytingar en síðar á ævinni. En það þó aldrei of seint að grípa inn í og heilinn myndar nýjar heilafrumur og tengingar alla ævi. En það hægist þó á þessu ferli með aldrinum eins og sést á þessari mynd og þá þarf meira inngrip til þess að fá fram breytingar. James Heckman fékk Nóbelsverðlaun í hagfræði fyrir að sýna fram á að það skilar mestum hagnaði til samfélagsins að fjárfesta sem fyrst á ævi einstaklingsins og hagnaðurinn þá mestu leyti í formi sparnaðar í heilbrigðiskerfinu, skólakerfinu, fangelsiskerfinu, félagsmálakerfinu og víðar. En eins og sjá má þá minnir formið á þessari mynd mjög mikið á myndina á glærunni hér á undan. Og líklega það ekki tilviljun að því fyrr sem að gripið inn í því meiri áhrif hægt að hafa og það sparar í raun og veru heildarkostnaðinn fyrir samfélagið og auðvitað sparar þjáningu sem að sem sagt hægt að fyrirbyggja með snemmtæku inngripi. Ég vona að þetta efni geti orðið okkur öllum hvatning og umhugsunarefni hvernig við getum sem fagfólk, vinir eða fjölskylda, ungra barna og foreldra þeirra verið partur af þorpinu sem þau þurfa svo mikið á að halda. Ég þakka áheyrnina. Takk Anna María. Við þurfum að fara að byggja þetta þorp sem þú talar og forvarnar aðgerðirnar þær byrja ekki bara við fæðingu barns heldur áður en það fæðist og svo fram eftir allri ævinni. Þannig að við erum núna að fara í umræður og og ég held að við séum öll sest niður til þess að fara í þær umræður og það eru náttúrulega liggja á okkur margar spurningar. Ég ætlaði bara langað að láta ykkur vita því að það hefur nú ekki verið rapporterað inn á fundin til okkar það að ég held að það séu rúmlega 300 manns búin að vera að hlusta á okkur og flestir að þakka sem ekkert skrítið Sigríði Gísladóttur fyrir að deila hennar reynslu með okkur sem svo gríðarlega mikilvægt að einhver treysti sér til að gera. Af því það ekki sjálfsagður hlutur að deila slíkri reynslu og fyrir framan skjá og fyrir framan okkur öll. Þannig að við þökkum henni innilega fyrir. En það eru nokkra spurningar sem kom úr hópnum og ég ætla að byrja því að spyrja þig, Anna María, hvernig, eða bara kannski ykkur allar ef þið viljið tjá ykkur allar, hvernig sjáu þið innleiðing á stuðningi við foreldra og börn fyrstu 1000 dagana? Hvað þarf að gera og hver kostnaðurinn og hver sparnaðurinn fyrir samfélagið á slíkum stuðningi? Vilt þú byrja, Anna María? Takk fyrir. Þetta mjög góð spurning. Bretar hafa kannað kostnað eins og ég byrja á því. London School of Economics gerði rannsókn sem að kannaði kostnaðinn við það að hafa enga sérstaka þjónustu, semst ekki aukna þjónustu heldur bara fyrsta stigs þjónustu sem allir fá fyrir þennan hóp. Og ef við yfirfærum þær tölur yfir á Ísland að þá myndi kosta það bil 230 milljónir með við fæðingatíðni kringum 4.000 á Íslandi
og það myndi spara 7 milljarða. 7 milljarða. Já, Það er ekkert smá. nei, það er ekki smá. Og svo náttúrulega sem ég nefndi áðan, þá erum við náttúrulega líka fyrirbyggja ákveðna þjáningu og erfileika sem sagt er hægt að koma í veg fyrir. Og þú talaður að þjáningin væri dýr. Já. Viljið þið, vilt þú kommentir á þetta? Nei, Þórunn þetta? Bara, já, það er mikilvægt að þetta sem þjónusta setja stað er bara í grunn þjónustun okkar. Já. Ef ég mætti bæta við að það er í raun að veru, það er farið að sinna þessum hóp betur á Íslandi og nýlega er búið að stofna nýtt teymi í heilsugæslunni sem að heitir geðheilsuteymi fjölskylduvernd og það er að sinna þessum hópi sem þarf viðbótar þjónustu við það sem að heilsugæslan veitir öllum. Það er alltaf mikilvægt og það er mjög góður aðstæður til þess að gera vel við þennan hóp á Íslandi þar sem það er gott eftirlit, meðgöngu eftirlit og ungbarna eftirlit og það eru tækifæri til að grípa inn í snemma. Nú Þórunn, varst þú rannsóknin þín var með eldri hóp, þeir sem að man ekki alveg aldurinn á fólkinu sem talaði? Já, 24 til 53 ára, fyrst uppkomin börn. Já, þau voru fullorðin börn, Já. en þau rættu sína æsku. Já. Sko, hvað sér þú fyrir þér að hægt sé að gera fyrir þennan hóp barna á Íslandi sem að þú rættir Sko, þau töluðu öll að kannski mikilvægast í þessu öllu saman er að draga úr fordómum og svona draga úr þessari miklu skömm sem þau öll upplifu í æsku með því bara að opna umræðina geðsjúkdóma og bara bara börn sem eru til dæmis að sinna mikill ábyrgð heima að það sé að þau fá einhvern vettvang til þess að ræða þetta og þau töluðu líka öll að mikilvæg þess einhvern veginn að þjónustan sé svona þeirra forsendum að það sé ekki háð því að foreldrið leiti sér aðstoðar að hafi innsæi í veikindin sín að þau hafi einhvern stað til þess að leita til og það hefur reynst vel til dæmis erlendar rannsóknir hafa sýnt að bara svona eins og stuðningshópar þar sem þau fá tækifæri til þess að hitta önnur barn sem að eiga svipaða reynslu og En hvað segirðu þá, því að það er náttúrulega nýbúið að verja doktorsritgerð í félagságjöf og það var hún Jóna Margrét Ólafsdóttir og þar var hún að tala mismunandi aðstandenda hópa, hún var að tala fullorðin börn og hún var að tala systkini, hún var að tala maka og síðan foreldra sem eiga börn og allir þessi hópur var, þetta eru aðstandandu þeirra sem eiga aðstandandu með fíkniefnasjúkdóm sem er náttúrulega hluti af þessum geðrænu sjúkdómi og það kemur í ljós að þeim sem að leið verst í þessum hópum voru adult children eða fullorðin börn og þú ert í rauninni að segja að þarna þínir viðmælendur væri fullorðin börn. Viltu eitthvað kommentir á það að þessi hópur, honum líður verst af þessum hópum, það var systkini, makar og síðan foreldrarnir sem eiga börnin. En börn sem aðstandendur líður verst. Já, þetta er áhugavert. Það er einhvern veginn bara, ég veit ekki, þau bara upplifðu sig svo eitthvað og hjálparlaus. Sko ég get bætt þarna við að þarna erlendar rannsóknir sýna einmitt það sko að börn, foreldra með geðsjúkdóma og svo börn, foreldra með áfengis- og fíkniefna vanda. Þetta eru tveir viðkvæmustu hóparnir innan þessa hóps barna í young carers. Þetta er einmitt, af því þetta er þetta andlega, það er þetta tilfinningan á andlega sem að þessir sjúkdómar hafa svo mikil áhrif á og þetta er svo flókið. Og síðan kemur greinilega þessi millikynslóðaflutningur eins og við heyrðum svo vel frá Sigríði og við virðumst ekki vera að gera mikið til þess að stoppa millikynslóðaflutningin hvorki í heilbrigðiskerfinu eða skólakerfinu. Finnst ykkur þið sjá einhverja vísir, einhverja breytingar sem gætu verið í farvatninu í þessum kerfum núna, sko miðað við þegar þið til dæmis voruð að alast upp, til dæmis Anna og Guðbjörg?
Já, sko ekki, mér finnst ég sjá svona, það svona sprotar hér og þar, það eins og hérna upp á Landspítala geðdeild, þau eru að gera margt gott. Svona sprotar hér og þar svona á gólfinu og svo þessi nýju réttindi, réttarbót fyrir barna sem aðstandendur og þessi endurskoðun á lögunum hjá félagsmálaráðuneytinu. En ég og maki minn, við fórum höfum á síðastliðnum árum verið að fara með svona fræðslu út allt í barnaverndar og félagsþjónustu og félagasamtaka í nokkrum sveitafélum, alveg frá 2014 minni mig að 2013. Og við erum einmitt báðar líka, við erum líka báðar börn sem báru mikla ábyrgð í æsku, hún á frá áfengis- og fíkniefna og eitthvað geðrænt og ég átti upp sem sagt móður sem nú látin sem var með líkamlega föllun, þannig að ég merkti mig svo mikið í þessum litteratúr sem að ég var að skoða þegar ég var að gera mína doktorsrannsókn í öðru samhengi út í Bretlandi. En þegar við fórum með þessa fræðslu og við erum búin að vera að tala út allt, þá bara áttum við okkur á því að það lítið verið að gera. Það ekkert svona, sko, þetta kveikti náttúrulega í starfsfólki, þetta kveikir í starfsfólki og áhugi og vilji, en þú veist, það vantar einhvern veginn að let's do it og þetta ekki flókið, þetta eru jafnvel bara svona á einu A4 blaði bara svona ákveðina atriði sem þarf að skima fyrir og athuga þegar bara hvernig staða barna og félagsráðgjafar til dæmis læra holistic approach og margt fagfólk gerir það sem heildarsýn og alltaf meta aðstæður og stöðu fólks og allra í fjölskyldinni en þú veist, en svo einhvern veginn, það vantar einhvern veginn að let's do it, sko, og mér minnir að hann Saul Becker sem einmitt að einna svona frumkvöðlunum í Jón Keres í Bretlandi og skrifa mikið og rannsaka, hann kom að ráðstefnu mitt sem að þú sagði mig frá Þórunn. Fyrir 1,5 ári síðan. Já. Var svona að kynna bara rannsóknina sem hann hefur. Og hvort að hann sagði ekki bara eftir hverju eru það að bíða? Já, nákvæmlega. Það þarf ekki, þetta ekki flókið, bara let's do it. Já. Það nefnilega, við getum rannsakað endalaust og talað endalaust. En það náttúrulega málið með það sem við reyndum á Landspítalanum fyrst og reyndum að breyta þarna 2005-2009 að því að eins og þið segið, þetta bara næstu því let's do it. Það í fyrsta lagi eru þeir sem koma, fullorðnir sem koma til þjónustu á geðdeildirnar, þeir eru aldrei spurðir að því hvort þeir eigi börn. Það ekki í reglunum okkar að gera það örugglega einhverjir, en það þarf að bara vera að gera það við alla og þá sé meðferðarspurningin hefur áhyggjur á börnunum og þá í rauninni sértu komin á sporið og það þurfi kannski stundum ekki meira en þetta til þess að vera með ákveðna forvarnir. En við erum samt ekki að gera þetta. Og geta tekið erfið samtölu, þetta það erfitt fyrir foreldri getur verið að opna á þetta og það ótti við barnavernd og svo framvegis. Að geta tekið þessi samtöl og það þarf að eiga sér stað. Já. Já, maður bæta ekki þessu vel búin að horfa sem í kjögun á mér. Langaði bara til að koma því að það hefur komið aðili frá, við getum nefnilega hort til útlanda, það búið að finna hjólið og við þurfum ekki að finna það sjálf og þetta ekki flókið eins og ég segir. Það þarf kannski aðeins að náttúrulega láta til dæmis kennara að hafa ákveðin verkfæri og þau eru ekki flókin. Í Wales, hann kom frá Wales, Mark Bellis, fyrir 2 árum og það mjög góð fyrirlestur á einmitt vefsíðu Geðverndarfélagsins sem að hann hélt þá áföll í æsku og þar að meðal að eiga foreldri sem með geðsjúkdóm eða fíknisjúkdóm og því fylgir ýmislegt annað, vanræksla eða ofbeldi og þess áttar. Og það sem hann sagði í skólanum í Wales, þá eru þau búin að gera svona átak og þá eru kennarar meðvitaðir
hjá hverju einasta barni í sínum bekk hvaða áföll þau hafi upplifað. Og þetta er það sem er kallað ACE rannsóknin og ACE-listin, þar eru 10 atriði sem er spurt og þeir voru bara meðvitaðir það hvert einasta barni í sínu bekk hafði upplifað og það er svona einstaklingsmiður nálgun. Ef það var eitthvað barn sem hafi lent í því að það var heimilisofbeldi kvöldið áður, þá kom lögreglan á staðinn og lét síðan skólan vita hvað hefði verið að gerast í lífi barnsins. Það var tekið á móti því þannig að þau ættu ekki að fara beint inn í bekkinn, það var tekið afsíðis og spurt hvernig líður þér og eitthvað svona og það fór inn í bekkinn þegar það var tilbúið til og þetta er náttúrulega held ég eitthvað sem að myndi breyta mjög miklu fyrir þessu börn því að þínir viðmælendur voru mjög mikið að tala hvað skólinn hefði brugðist og enginn spurt hvernig líður þér og eins hef ég unnið í Noregi þar sem að einmitt norðmenn voru með alltaf eina mannesku á hverju einustu vakt á geðspítala sem að var svona börneansvarlig og hann hefði ábyrgð að skrá börn allra sem voru lagðir inn á þeirri vakt og einmitt að spyrja þessara spurningar hvar eru börnin stödd, hefur áhyggjur af þeim og þá var sett eitthvað í gang. Þannig að þú ert að tala svona bara að setja svona ákveði verklag inn Bretar hafa gert það svo vel í tilefni Jón Keris, þeir eru með þetta í skólanum til dæmis og það er bara eins og ég sagði áðan í fyrirlestunum einmitt að þeir eru með bara svona alveg svona samstarfsplagg og verklag og það er allir einhvern veginn með í þessu sem að koma að börnum í ýmsu samhengi starfs. En hvað hindrar það í íslensku samfélagi? Því við fylgjumst ágætlega með og við erum búin að fá fullt af sérfræðingum til okkar og alveg frá eiginlega bara 2007 höfum við verið að fá sérfræðingar sem hafa talað mikilvægi þessara barna og að sinna þeim. En okkur hefur ekki tekist að innleiða verklög inn í heilbrigðiskerfi og ekki skólakerfi. Hvernig eigum við að gera það? Já, það er spurning. Ég býst við að þurfa að koma ákvörðun einhvers staðar ofanfrá, það ekki. Og af því að það er einmitt sprotar víða í skólum, ýmislegt. Það er verið að kenna lífsfærni og það er verið að kenna núvitund og það er verið að kenna samskipti, en það er einmitt svona kannski svolítið happdrætti, hvort það er í þínu skóla eða ekki. Það er ekki á landsvísu. Þarf ekki að vera eitthvað stefna í því sambandi við bara hvernig að mæta þessum hópi, því ég held að sé ekki á blaði. Þannig að það er alveg ótrúlega mikilvægt það sem að þið hafa verið að gera að setja raun og verið þennan hóp í forgrunn svolítið í ljósið og að það þarf að sinna honum betur. Og eitt sem ég vil nefna er að kollega mínar á vettvangi, félagsákjar sem að vinna í félagsund, þau segja mér að bara stór, og þetta er náttúrulega bara anekdótalega enga vísindur á bakvið, að bara meira þeirra upplifin, að það er alveg stór hópur einmitt af ungu fólki og eldri sem að einmitt hefur átt svona erfiða barnæsku út frá veikindum eða annars konar erfiðum aðstæðum. Og Bretar einmitt taka þetta svolítið svona, þeir ekki bara horfa á börn sem Jón Keris sem eru börn foreldrar með veikindi eða fötlun, heldur líka erfiðar félagslegar aðstæður eins og fátækt og einangrun er líka svona svolítið þarna inni líka, þannig að þetta er, já. Freistandi að auglýsa greinlína í Geðvendablaði sem þú skrifaðir, var það ekki 2017? Jú, það var 2017. Jú, var ekki 2000, jú, sem ég skrifaði með konu minni, Björgu, einmitt. Hún skrifaði þarna, bókin hennar Hljóðin í nóttinni. Meira það, já. Og bókin hennar einmitt er svolítið Hljóðin í nóttina, það er svo marga birtingamyndir af barni í ábyrgðarhlutverki í hennar bók sem hún skrifaði hana 2014 já. En svona að lokum getur þetta tengst einhverri skömm, því að ég hefur þá reynslu að það var auðvelt að innleiða svona verklag til dæmis á Landspítalann varðandi börn krabbameinssjúkra, en það hefur gengið miklu erfiðlegra varðandi börn geðsjúkra. Getur það verið við einhverja vangaveltur í kringum það? Já, ég held að það gæti alveg verið. Báð þessi sjúkdómar, bæði þessi veikindi, áfengis og fíkni og svo þetta eru tveir svona skammar tengdir sjúkdómar sem þurfum miklu meiri umræðu og opna umræðina miklu meira.
Mér finnst líka svo mikilvægt það sem að þið hafið bent á rannsóknir og líka kom sterklega fram í erindi Sigríðar að það skiptir svo miklu máli að sé einhver þótt að sé ekki nema einn fullorðinn sem að barnið hefur sem trúnað og síðan að líka þessi upplifun sko maður fann svo sterkt í gegnum erindi hennar að hún var eiginlega ábyrg fyrir veikindum móður sinnar og það í rauninni aftengja það að barnið sé ekki ábyrgt fyrir veikindum foreldrana og síðan bara eitt af verndandi þáttunum og stærstu verndandi þáttunum eru tómstundir og skólakerfi og þess vegna þurfa þau kerfi að vera mjög meðvituð til þess að skólinn sé athvarf til vaxtar og næringar fyrir börn. Þetta bakland sem að felst einmitt í vinatengslum og starfsfólki í skóla. Eins og hún nefndi, hún Sigríður. Það er kannski líka bara að taka fram að þessar fjölskyldur þær upplifa ótta við að opna á þetta og ræða þetta og þeir kannski líka skapa, eitthvað svona þannig að þau upplifa að þau getur komið örugg fram og rætt opinskátt þessi mál af því það þessi, eins og bara rannsóknin sýna bara þessi ótti hjá foreldrum og börnum að fjölskyldinu verði sundrað. Börnin óttast að vera tekin og það þarf að vera mjög skýrt einhvern veginn að það kemur alltaf svo skýrt fram í titlunni hjá þér. Já, þau vilja fá hjálp við að dvelja í þessum aðstæðum, þau vilja fá viðurkenningu á þeirri umönnun sem þau eru að veita og einhver sjáu þau og hlusta á þau. Það held ég að Bretar hafa einmitt gert mjög vel. Mjög vel einmitt. Og það, mér finnst mikilvægt að sjá þetta ekki sem svart eða hvítt, þetta er samspil margra þáttar sem að gerir aðstæður barna erfiðar. Þannig að maður sé ekki að gjaldfella foreldra með alvarleg veikindi. Það er ekki það, það er þetta samspil. Og milli þjónustu barna, foreldra og ýmislegs annars í lífi barna. Eitthvað svona alveg að lokum, eitthvað stutt, eitthvað svona sem að ykkur finnst þið verða að koma að í þessu sambandi. Þegar nú er næst á dagskrá að hleypa erlendum kollegum að, en bara svona þess að þið séu ekki að sitja inni með neitt sem að þið, Eydís spurði ekki á þessu eða áhorfendurnir 300 spurði ekki á þessu. Ég vil kannski bara segja að mér finnst að þessi ríkisstjórn hafi virkilega sett á sína sem forgang hjá sér að bæta hag barna. Það er búið að samþykkja lög sem eiga að bæta þjónustu og samþættana fyrir börn og heilbrigðisráðuneyti, menntamálaráðuneyti, félagsmálaráðuneyti meðal annars hefur komið að því og ég myndi bara segja að þetta sé bara alveg frábær byrjun. En við eigum langt í land, þetta er langhlaup, þannig að við þurfum að halda áfram á fullum krafti að bæta. Já, algjörlega. Tek undir það. Já. Bara þakka ykkur innilega fyrir ykkar innlegg og umræðurnar og bara frábært, þetta er svona, nú verðum við bara að halda áfram. Já. Það er bara fólk úr háskólanum, atvinnulífinu, bara allstaðar, við þurfum bara að laga þetta í íslensku samfélagi. Já. Já, nú erum við komin til útlanda en ég held ég geti þurfi ekki að tala ensku við Sigríði Tulinius. Hún er mætt til okkar og er á Zoom-i og hún hefur búið í London undanfarin ár og ég tek þetta nú bara beint upp úr fréttablaðinu. Ég hef ekki miklar upplýsingar hana nema það að hún hefur í hringiðu breskra stjórnmála og hún lærði myndlist á Íslandi en skipti svo yfir í borgarhönnun og þaðan í lögfræði og starfa nú fyrir skoska þjóðaflokkin á breska þinginu. En hún ætlar að vera með erindi sem að leiðir okkur svona inn í næsta kafla á þessu málþingi, Our Time og ég er mjög forvitin að heyra hvað hún hefur að segja. Það er með innilega að fá tækifæri til að halda erindi á þessari mikilvægu ráðstefnu í dag. Hún hefur verið lengi í undirbúningi og loksins erum við samankomin til að ræða málefnið börn sem aðstandendur og leita lausna. Í miðju erindi ætla ég að segja ykkur mína sögu og vegferð. Ekki af því hún sé einstök eða merkileg, heldur einmitt af því hún er svo alltof algeng. Í rauninni alveg dæmigerð
fyrir börn sem alast upp í aðstæðum þar sem foreldri á við geðræn vandamál að stríða. Við höfum því miður ekki nákvæmar tölur á Íslandi það hversu mörg börn alast upp í slíkum aðstæðum. En samkvæmt útreikningum í Bretlandi þá eru það sennilega 3 börn í hverri breskri skólastofu sem alast upp í fjölskyldum þar sem foreldri á við geðræn vandamál að stríða. Þetta gefur okkur einhverju hugmynd hvað þetta er rosalega algengt. Ég vona að mín saga geti hjálpað okkur betur að sjá hvað það er sem börn í þessum aðstæðum þurfa og hvernig hægt er að grípa inn í. Þetta snýst ekki að kenna foreldrum eða búa til meiri skömm. Þetta snýst einfaldlega að færa fjölskyldum hjálparhönd á einum erfiðasta tíma í lífi þeirra og börnum tækifæri til að halda áfram að vera börn. Mér langar líka að segja mína sögu til að bera vitni fyrir hin börnin sem komast ekki heil úr sínum aðstæðum. Einhvern tímann heyrði ég að það var hægt að skipta börnum í 2 hópa, fíflabörn og orkídeubörn. Fíflabörnin fæðast sterkbyggðari, þau þrífast í alls konar jarðvegi og aðstæðum. Orkídeubörnin eru aftur á móti viðkvæmari, þau þurfa kjör aðstæður til þess að komast af. En það einmitt ekki öll börn í þessum aðstæðum sem komast út úr þeim ósködduð eða finna nokkuð tíman réttu orðin til að vinna úr því sem gerðist fyrir þau. Við sjáum þetta sérstaklega í rannsóknum svokallaða kynslóðaflutninga. Samkvæmt þeim eru 70% þeirra barna sem alast upp með foreldri sem eiga við geðræn vandamál að stríða líkleg til að eiga sjálf við geðræn vandamál seinna á lífsleiðinni. Þetta er alveg ótrúlega stórt hlutfall og vítahringur sem við þurfum að finna leiðir til að brjóta. En því miður hefur það verið reynsla allt of margra barna að ekkert er gert til að grípa inn í. Ég var 11 ára þegar ég áttaði mig á því að það var eitthvað stórkostlega alvarlegt í gangi. Foreldri mitt greindist með alvarlegan geðsjúkdóm. Það kom eins og þruma úr heiðskíru lofti. Fram að þessu hafði mér fundist lífið algjört ævintýri. Ég var glaðlegt barn, en allt í einu var lífið grátt. Einhvers staðar vissi ég að ég þyrfti á öllum mínum styrk að halda. Eftir einhverja daga var sest niður með mér og það var reynt að útskýra hvað hafði gerst. Það vöknuðu strax hjá mér spurningar. Var þetta mér að kenna? Myndi þetta þýða að ég yrði veik þegar ég yrði fullorðin? Hvenær yrðu hlutirnir eðlilegir aftur? Þetta er eina skiptið sem ég man eftir því að einhver hefði talað við mig hvað var að gerast með beinum orðum. Síðan tók við þögnin, sem enginn til það hvernig fullorðna fólkið kom fram með mig. Auðvitað komu margir til hjálpa og foreldrar mínu reyndu að vernda mig eins og þau gátu. Ég fór í pössun, fékk að fara annað meðan það versta gekk yfir. Því góða fólki mun ég ætíð vera þakklát. En það var þessi þögn sem var svo erfið. Ég vissi að þetta væri sjúkdómur, en einhvers staðar skildi ég ekki af hverju enginn þorði að tala þetta við mig. Ég hefði haldið að ég fengi samúð og ég byrjaði að skilja það að ef foreldri mitt hefði verið líkamlega veikt en ekki andlega, þá hefði viðbrögðin verið allt önnur. En svo kom tækifærið sem ég hefði verið að bíða eftir. Ég var í 7. bekk og í skólanum var okkur sett fyrir að lesa Engla alheimsins eftir Einar Má Guðmundsson. Ég fylltist von þegar ég áttaði mig á því að bókin var skrifuð frá sjónarhóli aðstandenda. Ég sökti mér ofan í bókina og hélt núna að tækifæri væri komið. Ég myndi loksins fá tækifæri til að tala þetta við fullorðna fólkið. Ég skrifaði ritgerð bókina með titlinum Aðstandendur geðsjúkra. En svo kom stóri dagurinn því höfundurinn sjálfur myndi koma í skólan og tala við nemendurnar á bókasafninu. Hér var mitt tækifæri. Ég hlustaði á hvert orð með andtakt og loksins þegar komið var að því að spyrja höfundinum rétti ég strax upp hendina og sagði að ég var einmitt líka aðstandandi og spurði einhverja spurningu hvernig þetta horfði allt við honum.
Við tók lengsta þögn lífs míns. Ég sá að fullorðna fólkið var flóttalegt og það horfði ekki beint í augun á mér. Þau vissi greinilega ekki hvernig þau átt að svara og svo var fljótt skipt umræðuefni. Mér leið eins og ég hafi gert mig að fífli, að ég hafi gert eitthvað rangt með að tala það. Ég fór á bókasafninu breytt manneskja. Hugrekkið sem ég hafi borið í brjósti var farið. Ég sagði sjálf mig, nú máttu aldrei tala þetta aftur. Og ég stóð við það. Ég vissi bara ekki hverjum ég geti treyst. Ég byrjaði þess með þetta leyndamál og tók það með mér í gennum grunnskólan, menntaskólan og áfram inn í framtíðina. Ég fór í háskóla og fluttist svo til Englands í framhaldsnám. Ég var orðin 20 eitthvað og fullorðinslífið var byrjað. En fortíðardraugarnir leituðu ennþá á mig. Blessunarlega hafði þessi ótti sem kviknaði þarna þegar ég var 11 ára að ég yrði næst í rauninni ýtt mér af stað í leita sálfræðingi. Og þá loksins fann ég það sem ég hefði verið að leita að í öll þessi ár. Hjá sálfræðingnum fann ég loksins einhvern sem sýndi mér skilning. Það var engin skömm, ég fekk loksins pláss til þess að hafa tilfinningar og mér var hjálpað að setja þau í orð. Ég var loksins byrjað að skilja að það sem ég hefði upplifað var algjörlega yfirþyrmandi fyrir barn. Ég skildi hvað þetta hefði mótað mig mikið, en við vitum jú að það er sambandi foreldris og barns sem er mikilvægasta samband fyrir þroska einstaklings. Á sama tíma í mínu lífi fékk ég starf í breska þinginu og í því starfi var ég að berjast fyrir réttindum alls kyns hópa. Ég fór að velta því fyrir mér hvort það væri einhver að berjast fyrir réttindum barna í aðstæðum eins og ég hafði upplifað. Ég byrjaði að leita og ég fann samtökin Our Time. Einstök samtök sem við munum heyra betur frá hér á eftir, en þau berjast fyrir réttindum þessara barna eins og mín. Í starfi mínu fékk ég tækifæri til að funda með framkvæmdastjóra Our Time, Dipnu Konani, og ég man svo ótrúlega sterkt eftir að hafa hitt Dipnu í fyrsta skiptið. Hún byrjaði fundina á því að lýsa þessum börnum, að spurningar sem vakna fyrir þeim eru einmitt þar sömu og vaknuðu fyrir mér. Er þetta mér að kenna? Mun ég verða veik eða veikur líka? Ég man að ég gat ekki komið upp orðið á þessum fyrsta fundi. Mér var svo ótrúlegt að heyra manneski tala þetta opinskátt og sá að mín reynsla sem ég hafði reynt að halda leyndri væri mjög típisk fyrir börn í þessum aðstæðum. En hvað hefur þessi dæmisaga mín fram að færa? Hún vonandi sýnir það hvað börn í þessum aðstæðum þurfa og hvað þau vilja. Rannsóknir Our Time hafa sýnt að það er þrennt sem börn í hlutverki aðstandenda þurfa. Númer 1. Manneski sem þau treysta og sem er tilbúin til að hlusta á þau. Númer 2. Útskýring og fræðslu geðsjúkdóma. Og númer 3. Að finna að þau séu ekki ein. Þessi börn eru ekki að biðja mikið og þau eiga skilið að fá þessa hjálp strax, en ekki bíða þangað til að þau eru nógu stór til að leita sér hjálpar. Ég held að mín saga sýni að ég var að leita af einhverjum sem myndi útskýra og tala þetta við mig. Ég hefði viljað að kennararnir í skólanum sýndi því skilning hvað var í gangi. En ég kunni ekki að biðja það, en það var ég bara barn. Við verðum að horfast í augu við það að skömmin í kringum geðsjúkdóma kemur í veg fyrir að börn þeirra sem kljást við geðsjúkdóma fá þann stuðning sem þau þurfa. Inngrip Our Time snúast einmitt að búa til öruggan vettvang þar sem börn fá tækifæri til að fá fræðslu og einhver til að tala við. Þar sem börn og foreldrum er hjálpað að vinna saman og sinni reynslu. Ég veit til dæmis að foreldrar mínir hefði viljað fá aðstoð á sínum tíma. Þetta er ekki einfalt fyrir foreldra og þau eiga skilja stuðning hvernig er best að sinna foreldrahlutverkinu í þessum erfiðu aðstæðum. Inngrip Our Time snúast líka að hjálpa þeim sem vinna með börnum, líkt og kennarum, hvernig er best að bregðast við. Ég veit að þetta er ekki auðvelt fyrir kennara, en líkt og þegar ég fann hugrekki á bókasamninu,
Það eru þessar stundir þar sem börn þora að opna sig og vilja leita sér hjálpar að það sé fólk í kringum það sem viti hvernig er best að bregðast við. Þessar litlu stundir geta skipt öllu máli. Það er mikilvægt að grípa inn snemma því annars er hægt á því að vandamáli ágerist og sárin fái ekki tækifæri til að gróa. Eins og rannsóknir hafa sýnt þá geta börn í dag orðið sjúklingar morgundagsins ef ekkert er að gert. En ef við grípum inn í með þessum einföldu og ódýru lausnum sem Our Time og aðrir bjóða upp á, þá bæði spurum við pening fyrir heilbrigðiskerfið, en það sem er miklu mikilvægara við gefum börnum það sem þau eiga skilið, tækifæri til að eiga góða byrjun í lífinu. Kæru gestir, það gleður mig einstaklega mikið að gefa orðið yfir til vinamanna í Our Time. Það er mín einlæg ósk og von að þessi ráðstefna verði til þess að við réttum þessum börnum hjálparhönd. Ég trúi að við höfum allar forsendur til að gera betur. Hjálpum fjölskyldum í þessum erfiðum aðstæðum, skiptum út þögninni fyrir skilning, fræðslu og stuðning. Takk fyrir mig og nú gef ég orðið yfir til Our Time. Við þökkum Sigríði Tulinius fyrir hennar innlegg í þetta málþing. En næstu 3 erindi, við verðum erlendis svolítið. Við förum aftur til Bretlands og svo förum við til Noregs og Þýskalands og þær ætla að koma frumkvöðlarnir frá Our Time, Dipna Kunein sem er framkvæmdastjórinn og Helena Kulikowska sem er þróunarstjórinn þeirra og þær ætla að segja okkur meira frá Our Time og ég hvet okkur til að googla Our Time því að ég farið inn á heimasíðuna þeirra og það er allt fullt af góðum upplýsingum og þetta er greinilega prógram sem vert er að skoða hvernig við getum unnið með börnum sem eiga foreldra með geðrænan vanda. Nú frá Noregi kemur framkvæmdastjóri Barns Beste og það eru 2 hagsmunasamtök í Noregi sem vinna að þessu málefnum búin að gera til margra ára. Það er Barns Beste og síðan Voxni for Barn. En Siri Gestal sem er framkvæmdastjórinn, hún kom til Íslands árið 2017 og kom held ég á vegum Ásmundar Daða eða félagsmálaráðuneytisins og var þá að segja okkur frá starfi Barns Beste og ég held kannski að það hafi haft einhver áhrif inn í ráðuneytið þá og sem við erum kannski að uppskera af í dag. En með henni er kona sem heitir Linda Fischer Høyrem og hún er einnig að vinna þarna í Barns Beste og það er henni mjög gott starf. Síðan er þessi hugmyndafræði Our Time að hún er, það er verið að taka hana þarna upp í Barns Beste og líka í Þýskalandi og þar kemur Klaus Henner Sperling og hann er í rauninni frumkvöðull með Kids Time Network í Þýskalandi. En hlustiði á þau og horfiði, mjög flott erindi frá Bretlandi, Noregi og Þýskalandi og við komum aftur og eftir þegar þau hafa talað. Takk fyrir. Hello, I'm Dipna Kunein. I'm the Chief Executive of Our Time and I'm really delighted to be here with you today to share our work and to exchange ideas. I'll hand over to Helena Kulikowska now, who will introduce herself and also set up the slides. Hello, my name is Helena Kulikowska and I'm the Development Director of Our Time. We will just get our presentation ready for you now. Okay, who are we? Our Time is a charity which supports children and young people who have a parent or parents with a mental illness. They're often called COPME. That means simply children of parents with mental illness. We've developed in our charity specialist interventions for this group to help increase their resilience and reduce their risk of developing mental health problems in later life. We advocate for the children in public policy and funding frameworks. And today we're going to tell you about the group and about the impact of parental mental illness and what you can do about it, which is really important. There are 2.9 million children and young people in the UK living with a parent with anxiety or depression.
that doesn't include other illnesses. So that's a huge number. And the evidence is that 20% of children across Europe, Australia, and Canada have a parent with a mental illness. Without support, it's estimated that 70% of these children are at risk of developing a mental illness themselves. That again is a huge number, and this comes from a research paper from the US. However, it's not inevitable. The environment plays a huge part in the expression of genes. So one can have a vulnerability through family history and genetics, but that vulnerability will be expressed if the environment adds stress. The environment is hugely important. It's not just genes. It's really important that the environment provides safe spaces and protective factors, and that can make a huge difference to these children's lives. And we have 20 years of evidence to prove that. We're going to talk about the impacts first. So let's look at the burden of the caring role that children often take. Not all children take on a caring role and the responsibilities that that entails. But when a parent is ill, it's very frequent that the eldest child in the family will become the carer for other siblings and also for the parent. This has an enormous impact on the life of the child and their psychology. Where the parent and child have a role reversal and the child takes on the parental responsibilities, the child becomes a little adult, and that's very difficult to shift. That becomes a kind of lifelong pattern where you have an adult who has never been a child. So what they feel is responsible for the parent's well-being and sometimes from causing the illness. It's a fairly common idea in life that we say like father, like son, or it runs in families. All of these things lead children to believe that they will get the illness and that they might be the cause of the illness and that they're somehow responsible if they're just good enough or if they do everything right, that they will help the parents to feel happy. Of course, this is an unrealistic expectation. So they often have feelings of guilt and low self-esteem because they're not able to fix it and they shouldn't really be asked to fix it. Because they have a sense of loyalty and protectiveness towards the family, they don't usually tell anybody about what's going on in the family and they try to keep it secret. So it's quite difficult to help these children because they are not the children who come out and ask for help. Neither are they the children who cause problems at school or out on the street. Mostly they're withdrawn and quiet. They worry about their parents' safety, and so they often miss school, and sometimes they drop out of school because they're frightened of leaving home. They don't bring their friends home because of chaotic family life, and that leaves them feeling very isolated. As I said, there is a very likely disruption to underachievement at school and disruption through being late for school, not attending regularly, sometimes being excluded for not having their gym kit or for being tired, etc., which adds stress upon stress. Children can have different responses, so they can range from being very controlling and dictatorial or compliant, sometimes disassociated, so they block their feelings, and sometimes aggressive and self-destructive. So shame and stigma play a huge part in the denial and the neglect of these children, because nobody really wants to talk about mental illness, and even less do they want to talk about parental mental illness because they fear that it will be seen as parent blaming. So parents don't talk to their children about their illness because of shame and stigma, and they don't generally reveal what's going on to social workers, teachers, and the potential sources of support. They just don't look for that support because of shame. And the children often get, and the family gets separated from social bonds, neighborhood groups, other kinds of networks that most families join when they're bringing up children, which provides an enormous amount of support for parents.
these parents don't take advantage of those networks. The children feel embarrassed about their parents. As I said, they don't bring their friends home and they don't usually tell anybody about it. And they often feel rejected by peers and in fact self-isolate for fear of rejection. They get bullied in the playground because of being different. And so shame and stigma causes them to hide rather than to look for help. I'm going to talk about the different ways that we can reduce stress. One of them is offering a good explanation, age appropriate, to the children. This helps the child to feel more in control of their situation, to have the information they need to understand the illness, and also to be able to differentiate between facts and between prejudice and myths. It reduces the child's vulnerability to the invasive aspects of the parent's mental illness. We talked earlier about when a parent is ill, their thinking is not straight, their thinking is disordered, and that can affect the child unless the child has the capacity to think for themselves. It prevents frightening misconceptions about the illness. They may have heard big words like schizophrenia, anxiety, etc. from professionals, and they may have friends and relatives who have less medicalized formulations, but equally frightening ideas about mental illness. To have a good explanation enables the children to differentiate between their parents' ill and non-ill behaviours. It reduces the likelihood of the child adopting any of the ill behaviours themselves. The child knows the parent very well and can tell when they're getting ill, and it really helps them to understand what is the personality of their parent and what is the ill behaviour. Having a good explanation prevents confusion in the child's mind and self-blame. Over to you, Helena. Thank you very much, Dymphna. Now I'm going to talk to you about Our Time's approach. So Our Time has developed specialist interventions specifically to support children and young people whose parents have a mental illness or a mental health issues. And both of our key interventions are founded on 3 key pillars or protective factors that international research has shown can help build resilience in children and young people. These 3 key pillars are knowing you're not alone, having a good explanation, and having a trusted adult to talk to. So the 2 programs that I wanted to talk to you about today are the Kids Time workshops and the Who Cares program. We'll focus on the Kids Time workshops because that is the project that we will be rolling out in Iceland. But I will also briefly explain our Who Cares program. So the Kids Time workshops are multi-family workshops for whole families where one or more parents has a mental illness. How they usually work before the time of the pandemic is that you would have around 15 to 20 families coming together once a month after school to a community setting to learn together about mental illness. But it's adults and children coming together, it's the whole family, and these are psychoeducational workshops where the family can connect with others in the same situation, learn about mental illness, and it's a place where the children and young people have a space to be kids and have fun. They usually take place after school for about 2.5 hours. The way we work is open referrals, so any service or agency working with children and young people can refer into a Kids Time workshop. And families can also voluntarily sign up to take part in the workshops, and that is also actively encouraged. We're not a delivery organisation, so we don't deliver the intervention ourselves. Instead, we have a license for the Kids Time workshops, and that's exactly what we're doing in Iceland, where we will enter into agreement with a partner and we will train them up in the Kids Time workshop intervention and provide them with the manuals, the programs and the resources in order to be able to develop and deliver this project in their region. Our Who Cares program is our schools program. We take a whole school approach, which means that we work with the whole school. That includes the senior staff and the support staff.
And the Who Cares programme aims to develop an understanding and compassionate school culture in relation to mental illness. What we aim to do with the Who Cares programme is to raise awareness about mental health and mental illness and parental mental illness within schools, so that any affected pupils within the school feel safer and supported and feel safe to ask for help. How we deliver that programme is that we provide awareness raising and training for all school staff, and we also support teachers with education resources, and that includes assembly plans and lesson plans, so that they can deliver our material within the classroom. And the objectives of the programme are to help open up the conversation about mental illness within the school, tackle the stigma, and help the affected pupils to feel less targeted and isolated, and so that mental illness becomes something that is normalised and not stigmatised. So moving back to the Kids Time workshops, I wanted to talk to you about some of the key principles that make up our Kids Time workshops. So we work in a very systemic way. The Kids Time workshops bring together families and professionals. The focus is very much on relationship building, not only inside the family, but outside the family as well. So between families and professionals. And it's looking at how we can address the environment. So the Kids Time workshops aim to provide that safe space for children and young people, but we work together with the family to help them understand mental illness and its impact on the whole family better, so that when they go home, they can look at the home environment and understand perhaps how the environment around the children and young people in the household can be developed or improved, so that the children and young people feel safe and supported. The Kids Time workshops offer psychoeducation, not therapy, although we do draw on therapeutic approaches. The focus is very much on providing families with the tools and languages and explanations to aid thinking and understanding. Very importantly, they are voluntary, so nobody is forced to come to a Kids Time workshop. So whilst services and agencies can refer, it is absolutely up to families whether or not they wish to participate and attend. So it's very much an active community where the children, young people and the parents are encouraged to be active participants in their own care and not passive recipients. And there's also no time limit on the Kids Time workshop, which stands in contrast to most services. So families can attend as many or as few workshops as they please. And that's really important and recognised among our families. Whilst the Kids Time workshops are run by professionals, we have a very non-hierarchical ethos. So the environment and setting is friendly, it's very supportive. We work on the basis of mutual respect, and we focus on strengths as opposed to weaknesses in the family. And it's all about building on those strengths and focusing on what the family is already doing well. By bringing the family together and helping the family to talk more openly about mental illness, we address some of those issues around psychological separation. So the children and the young people begin to understand their parents' mental illness better, which helps demystify the mental illness. It helps to address the worries and fears that the children have, and it helps the children to understand their situation better. But it also enables the children to develop a mind of their own, capacity to think for themselves, and encourages them to love their parents without the fear that they will also develop a mental illness themselves. We pay a lot of attention to language and thinking around mental illness and what interpretations and definitions and labels are helpful or unhelpful. And all learning and discussion is done in dialogue with the family.
This is especially important around different cultural interpretations of mental illness. So whilst we offer psychoeducation, we maintain an attitude of openness and curiosity, and about seeing the world from each other's perspectives and point of view. And whilst we work with the whole family and the parents benefit, the focus is very much on the children and the young people. So what actually happens at a Kids Time workshop? So as I said, the workshop normally lasts around 2.5 hours. However, the delivery team will usually meet around half an hour beforehand to plan the session, and they will always meet for at least half an hour afterwards to debrief and address any issues. It's worth mentioning that we do normally provide families with supports with getting to and from the workshop. So many of our workshops provide families with taxis to get to the workshop and to collect them at the end. And that is really important, because transport and getting to a workshop can become a barrier to participation, especially when the parents have severe mental illness or there are a number of children in the family. It can become quite a challenge and an obstacle getting everybody out of the house and to a workshop. So families really appreciate having that additional assistance to get there and back. So the workshop normally starts, say, around 5 p.m. The families will start arriving at that time. We normally offer drinks and snacks to help get people settled. And this is very much a time of coming into the space. So the children have some time to run around and let off steam. The parents have some time to become calm in the space, connect with other parents, other families that are there. This is also the time where, if there are any new families attending the workshop for the first time, staff will use this as an opportunity to informally introduce them to staff and other families in the space. This is the whole family session. So the seminar is the psychoeducational part of the workshop. So every Kids Time workshop follows a topic or a theme about mental health or mental illness. This is sometimes pre-planned by the workshop staff, so they may wish to address a certain topic, something that might have come up before. For example, a very common fear for children and young people is a mental illness catching, or what is mental illness? So you might take this as a theme for the workshop. Alternatively, sometimes the workshop leader will open this up to the parents and children in the room and say, what's been on people's minds this month? And a child or young person might say, well, I want to know what bipolar is because my mum has that. So the workshop leader will take that as an inspiration for the session, and they will facilitate a session around that. Before that happens, the drama facilitator will usually set an icebreaker activity at the beginning of that session, just to help everybody get settled and help them to loosen up a bit, so the session doesn't feel so formal. So when the seminar topic is set, usually there will be an activity that either the whole group will do together, so all the families and the staff together, or families will be tasked to do a little activity within their individual family units and then report back to the rest of the group. And what's important about this session is this is the whole family working. It's multi-families in the space, and it's the parents and the children working together around something. At the heart of the workshop, the parents and the children split off for about an hour. The children will go into a separate room with the drama facilitator, and they will have an hour to play games, socialise, but also work together on creating a short drama or a playlet. So the purpose of the games and the play, again, is to help the children socialise, get to know each other, relax, let off steam. But then we use drama as a really powerful tool to
help the children to engage with the topic of mental health and mental illness, and to express themselves, because very many of these children come into the workshops feeling either lacking confidence, or they feel that they have never been listened to before. So this is used as a mechanism to give them a voice. So the drama facilitator will work with the children and young people to create a short playlet around the topic of that particular session. And of course, very often the children and young people will have been affected by the issues that are being covered at the workshop. So in order for them to not feel exposed or overwhelmed, we do put protective measures in place. So for example, the children and young people will never play themselves in a play. They will assume the role of characters, which helps them to have a little bit of detachment and objectivity when engaging in a certain scene. There is always time to debrief at the end, and our facilitators are very much trained in keeping children protected and safe in the space. So the children will put together a short playlet, and then that is then filmed. Whilst that's happening, the parents have what we call the parents group. They will be spending an hour together with other parents and with the workshop leader. And this is very much a peer-to-peer conversation and an opportunity for the parents to either discuss some of the things that have been raised in the workshop, or to generally explore some of the issues and challenges they face around parenting with a mental illness. It's an opportunity for the parents to connect with one another and to connect with other adults who have an understanding of what they might be going through. But the workshop leader is there to help facilitate the conversation and maintain the focus on the children, helping the parents to perhaps see the world from their child's point of view and start to understand what the impact of their illness on their children might be. So after that, everybody comes back together, so parents, children and staff, and they come back to share pizza. And again, this is another characteristic of the workshops and something we've always provided. It's a great way to get families there by telling them that they will be getting pizza. And it's something the children and the families always really look forward to. And again, the eating together creates that sense of community and breaks down the hierarchy of between parents, children and professionals and services. So once everybody's eaten their pizza, everybody comes back together into the main room, and the whole group, including the children, will watch the children's drama that has been filmed. This is a really important part of the workshops, and it's often a light bulb moment for parents, because parents naturally, their instinct is to protect their children from negative things. So many of the parents that come to the workshops feel that they have been hiding their illness from their children. But of course, children pick up on things very quickly and easily. So the themes that come through in the drama can be incredibly powerful and incredibly moving. And because the drama often expresses or communicates the children's fears and anxieties. So some of the themes of the drama have included parents going to hospital, or children becoming unwell, or the children's fears about losing their parent or parent committing suicide. And watching the films, the parents realise, my goodness, I had no idea how much my children knew, or how much they worried about me, or I had no idea they worried about this particular thing. And the really nice thing about the dramas is it's also an opportunity for the parents to see their children having fun and expressing themselves. We've seen parents become
incredibly moved because they do feel guilty, and they do also worry that their illness might be affecting their children. So to be able to see their children having fun and acting and connecting with others and socializing with other children. And when the drama has been viewed by everyone, the workshop leader will then facilitate a whole group conversation about, what are the themes that came out in the drama? What did the parents think about the drama? What did the children think? And there's the time at the end to start having a conversation with the whole group, but also within the individual family units about what is the impact of the parent's illness on the family, and how can the family work together to understand the situation better and perhaps develop coping strategies. It's the workshops and the dramas and the discussions help the parents and the children see the world from each other's point of view and develop understanding. And they also help to open up the conversation about mental illness. It gives the conversation a focal point. So the family can take the workshops or the films that are made as a starting point to start talking and communicating about mental health and mental illness. So I'd like to show you a snippet of a video of a young woman called Chene, who is now an ambassador and trustee of our charity. But she was also a beneficiary of the Kids Time workshops, and she attended when she was a teenager. The first experience for me was very peculiar because as a young child, I was very quiet. I was very shy. So coming in there, the first day I didn't take part, but it didn't take long for me to take part. I felt like I was amongst family, people that really get it, people that pay attention to you and make you feel special, people that want you to share your feelings and, what's going on in your life without stigmatizing you. I felt the compassion, I felt the love, I felt, I was really free to share. And there within that space, I found my voice. I found, and I felt, what? This is something I'm experiencing. This is something that a lot of people are experiencing. They're probably not sharing what they're going on because of the fear of being stigmatized. But I thought, let me model this to them. Let me talk more about it to give them that power that they need to share more about the experiences that they're facing. And how did it change you outside the charity, outside the workshops? What did you take back into your normal life? So at that time in the workshop, the founder, Dr. Alan Cookland, there was a social worker, there was a dramatist there. And I really admire these people around me. These were kind people, and this was something that I wanted to do. I wasn't quite sure what I wanted to do in my career at that time, but I looked to them and I just thought, I want to give back. I want to be like them. So I decided to go into the mental health field, and I love it. Now I help mothers who struggle, who have mental health difficulties themselves. I help other young people who also struggle with maybe their own mental health problems or caring for a parent with a mental health problem. So what happened to the shyness? It's gone. So thank you very much again for having us at the conference today. And I'm delighted to introduce and hand over to our colleague and partner, Dr. Henna Spierling in Germany, who will be talking to you about his journey of developing the Kids Time workshops. Thank you very much. Hello, good afternoon and guten Tag. My name is Henna Spierling and I'm a psychologist working in Rothenburg, which is a town situated in northern Germany in between Hamburg and Bremen. And the story that I've been invited to tell is about how the Kids Time workshops came to Germany. It is also a story about overcoming hurdles and finding ways through plains, swamps and jungles. So it's also a bit of a story about a journey, and this is, by the way, the reason why you see a map behind me. It all started when I was working in a clinical unit that specialized in finding diagnoses and where children's sometimes confused behaviors and developmental issues were interpreted using ICD-10 numbers.
without taking much into consideration the external environment or the complexities of everyday life. This unit also had very little contact with other clinics, including the adult psychiatry unit. However, it soon became apparent that a large number of the children who came to us were dealing with parental mental illness in their everyday lives. We learned that many of the issues that the children presented to us were closely related to their parents' mental illness. There was already an awareness of the link between parental mental health and children's mental well-being among professionals, but there were few ideas we found about how to address these issues with families amidst the vast landscape of services. It was therefore a lucky coincidence that we learned about the Kids-Time workshop model in a training about multifamily work run by Michael Scholz and Aya Asen, which brought us in contact with Alan Cooklin, the founder of the Kids-Time workshops, and his team. We discovered that there are some key ingredients that can create really helpful pathways for children of parents with a mental illness. The first ingredient was a playful attitude and high enthusiasm for the work. Alan Cooklin and Danny Francis, who trained us in starting a Kids-Time workshop, showed us how a team of professionals from different fields and disciplines can work together to create child-friendly, playful and joyful approaches to multifamily work. The second ingredient was networking. The team that we built up was not just from one unit, as was typical in those days, but included members from the children's unit, the unit for adult psychiatry, freelance drama workers and colleagues from other services. This enabled us to work together as a multi-professional and multidisciplinary team, bringing different perspectives and improved collaboration between the different services in the longer term. And the third ingredient then was numbers, research and evaluation. In order to convince services to fund the Kids-Time workshops, it was really helpful to have data about the astonishingly high numbers of children whose parents do have a mental illness. To have those figures and numbers at hand, supported by evidence and research. In Germany, it is estimated that 3.8 million children have a parent with a mental illness. And in our region around Rothenburg, there are approximately 6,000 children aged 0 to 18 who have a parent with a mental illness. The data and figures, especially when combined with evaluation and feedback from families, help politicians and commissioners to understand the scale of the issue. And the fourth ingredient is a careful balance of planning and being responsive and adaptable to the needs of the families. Especially at the start of the project, when the team is not familiar with one another, it may seem really helpful to have a clear plan and schedule, a kind of map to what will happen at the Kids-Time workshop. However, we soon realized and we soon learned that it's better to be very cautious with this ingredient, as there's a risk that sticking rigidly to a plan can close much of the space that children and families need to get the most from it. As Danny Francis put it in one of the training sessions, it is okay to have a plan as long as you are ready to tear it up if you need to. The fifth and perhaps the most important ingredient is listening to the families and especially to the children. As soon as they found their voices, the children expressed very clearly what they needed. Some explanation about their parents' problems, but most of all, a playful atmosphere, where they felt free to express their emotions and be respected, and could enjoy a sense of community and togetherness. The first step was to establish mountain huts in the plains. Mountain huts are places often found in the Alps where travelers may take a rest, be in contact with one another, gain refreshments and also fresh power, and then continue on their way. Kids-Time workshops might be that kind of a mountain hut.
and we hosted those monthly on a regular basis. The workshops were frequented by families, at first only 3 or 4 families, but very soon more than 10 families, so we had to build up more huts. Unlike other traditional services, Kids Time workshops had a low entry threshold or eligibility requirements, which was welcomed by families as it was really easy for them to access the support. From the beginning, it was families who decided if they wanted to take part in the workshops, which established a sense of self-control and also self-efficacy. They were never forced to attend by services or other institutions. At the same time, we found ourselves in a sometimes bureaucratic and institutional jungle. In Germany, the field of medical services is much oriented on curing, not on prevention. This makes it really difficult to establish projects that help to prevent illnesses, such as the Kids Time workshops. For funding purposes, it would have been much easier to define the Kids Time workshops as a kind of therapy or treatment for the children who are at higher risk of developing mental illness. However, whilst being a child of a parent with a mental illness may be a risk factor, it is not an illness from which to be cured. Calling it therapy might also encourage fears that the children already have, that they are following in their parents' footsteps. So we had to search for different paths through the jungle, and there are still times when we get entangled in the traps, especially in the days of austerity and the COVID crisis. In the jungle, there are also swamps and foggy passages. It can be challenging to work with parents who are arguing about divorces and custody in the context of parental mental illness. Open discussion about mental illness is difficult in families when possible weaknesses may serve as a weapon in legal disputes. It is also a frequent challenge to have parents in the group who either regulate their children too much in a sometimes really harsh manner, or not at all, with a rather resigned attitude, or who even switch between both extremes. In rare cases, there are also matters of safeguarding when we see children at risk in some families. For these foggy passages, it is helpful to be really clear about the role of the professionals in the Kids Time workshops. On the one hand, we need to be playful and step outside of our professional persona and hierarchy, but on the other hand, it is important that we provide a secure space and structure to be relied upon. We have benefited from supervision from our time and from sharing knowledge across the other Kids Time workshop teams about how to handle these situations as well as possible. Bringing children and young people of different ages together can also present a challenge. A group of young people once told us that they did not feel well in a children's group dominated by a number of very young and restless children. They even said it could turn Kids Time into a kind of kindergarten. It was the older children themselves who guided us out of this challenge by communicating the issue to us, so that after some time we established an adolescent group and now have 2 different groups in Rothenburg, one for families with rather young children and one for families with older children. COVID-19 has created new hurdles, which we have sought to overcome by delivering Kids Time workshops outside, meeting, for example, in football grounds and parks, but also online, using virtual resources such as Zoom. So, there are some recommendations that I would like to give for any new Kids Time project anywhere. First, listen to the families and take their ideas and proposals seriously, especially those made by the children. And then utilize the opportunities of multi-family work. Very often, the support, feedback and advice that families may give to one another in a group is far more powerful than what any professional can offer. Then stay playful and focus on strength and what the children and family are already doing really well. And then do not be shy to use clear and open language
but avoid professional jargon. And then encourage networking and try to build up new collaborations and partnerships with agencies and institutions, even if that may mean repeatedly knocking on the same doors. And if you run out of ideas, ask the children what they need. Or you may ask yourself what you would need in this situation. Because when we are feeling better, we are also more likely to be creative and helpful for others. A plan is helpful, but don't be afraid to stray from the plan and pay attention to what's happening in the room, so that you can respond effectively to the needs of the families. And maybe most important, stay connected with the families, with the professionals, and also with services and institutions, and with other projects supporting parental mental health. Many thanks and good luck. I would be happy if we stayed connected also. My name is Linda Fisher-Hoyram and I work as a special advisor at Barnbesta, a national competence network for children as next of kin. So who are we actually talking about when we say children as next of kin? In Norwegian we have a proverb that says, "A beloved child has many names," and the same applies to the children in question. Depending on the field of research and the part of the health and care services that the families are in contact with, there are a selection of labels that we use, such as young carers, COPME, which means children of parents with mental illness, children as relatives, vulnerable children, families at risk, and so on. In Norway, we have chosen children as next of kin to designate all children who grow up in a family struggling with health-related issues. It is children of or siblings to individuals with mental illness, drug addiction, serious physical injury, somatic illness, or disability. We operate with an inclusive understanding of the family concept, including biological children, stepchildren, foster children, adopted children, and siblings. Children as next of kin is used in the act relating to health care professionals, which I'll tell you more about soon. So in Norwegian we use the term and its translation does not imply any legal connotations such as giving underage children power of attorney, obligations or rights. Instead it is a collective term designating all children, youth growing up in families with health-related problems. Let me give you a bit of background and timeline to what the journey has been like in Norway. It started as a rise in awareness regarding children in Norway growing up in poverty. On closer examination, a hidden variable was discovered, namely that most of these families had some kind of health-related issue as a root cause for poverty. And during the mid-2000s, there were many reports, guidelines and initiatives published from different parts of the government and ministries in an attempt to better the situation for vulnerable and at-risk children and their families. But it did not necessarily build on each other or pool resources. There was a turning point in 2005, 2 independent reports, one from the drug rehabilitation field and one from mental illness, that showed it was by chance if the healthcare workers were aware of the patient's children, and also that it was coincidental if the healthcare workers gave the children suitable information and follow-up support. These reports showed there was a need for taking action in regards to these children and put the topic on the agenda. Norway was still catching up on international research such as the ACE study and research concerning young carers. The idea that growing up with parents who were struggling with health issues could have consequences for the children's prospects of flourishing into a functioning participant in society was accepted. The concept of children as next of kin started popping up in government documents. And in 2007, the government's commitment regarding children as next of kin started, and so did the work embedding this into the legal structure. As part of the commitment in 2007, the Ministry of Health and Care Services established Barnbesta as a national competence network for children as next of kin, and Barnbesta officially opened mid-2008. The first tasks were preparing the ground for the change in healthcare legislation that was already in the pipelines. Barnbesta did this by holding training events for healthcare workers at the hospitals
and organising regional conferences to raise awareness on the topic. And in 2010, the paragraph concerning children as next of kin was added to the Act relating to healthcare professionals. Initially, Barnebeste's mandate was aimed at children of patients with either mental illness or substance abuse. However, the mandate was expanded to match the definition of the law. Now the mandate includes children of parents with all illness, both mental, physical, drug-related, as well as severe injury and disability. So we at Barnebeste don't work directly with the children and families ourselves, but it is our responsibility to make sure that those who do have the knowledge, resources, and systems in place to do so in a satisfactory manner. Our tasks are policy work, knowledge development, research, and knowledge dissemination. And in 2018, this legislation was expanded to include siblings and bereavement, and thereby also including this in Barnebeste's mandate. So let me talk a little bit about children as next of kin in health legislation. So rather than reading out paragraphs of legislation, I'll give you a short summary. And for those of you who are interested in what it actually says, send me an email and I can send you an English translation. The title of this body of legislation is called the Act Relating to Health Professionals. And the title of Section 10A is called Healthcare Professionals' Duty to Safeguard Minor Children as Next of Kin. And then the other section that's relevant is Section 10B, and that is called Healthcare Professionals' Duty to Help After the Loss of a Parent or Sibling. In short, they both state a threefold obligation for the healthcare professional. 1. To clarify and document if the patient has underage children or siblings. 2. Provide necessary and sufficient information to the patient or parent when needed and give age-appropriate information directly to the patient's children or siblings. And 3. Make sure that the appropriate care services provide adequate and continuous support. There is also a shorter section in the law regulating how information is shared and how the organisation of the work should be done in the specialist healthcare services. There are other parts of the Norwegian legislation that concerns these families and children, such as Section 104 in the Constitution or the UN Convention of Rights of Children, to mention some big ones. So while they do not use the terminology children as next of kin, we see we can still use them in how we advocate for these children and families. So we've had the law for 10 years. What have we actually done? How have we implemented it? We have had a systems approach to implementation where our main goal has been to make children as next of kin an integral part of the healthcare services. The primary strategy here has been working through a network of those who are responsible for coordinating all the children responsible personnel in their health trust. We have worked in cooperation with them in various forms with the intent of ensuring that what we do is relevant and appropriate for their everyday work. Another part of the systems approach has been providing a selection of targeted e-learning courses to both primary and specialist healthcare services, and making them, when possible, compulsory for all healthcare professionals to complete. So further, Barnebeste has made knowledge-based procedures available to all hospitals regarding care for children as next of kin. And we are also working to include families or children as next of kin in different clinical and care pathways. In addition to the law, there are Health and Care Ministry guidelines for the care of the patient's relatives called National Guidelines for Next of Kin. It was published first in 2017, and it is a 170-page long document with many links to supporting documents and resources. It describes the rights that patients' relatives have and the obligations and duties of healthcare services and its personnel, as well as giving recommendations of best practice. It is about all kinds of next of kin, regardless of the patient's diagnosis, treatment place, or the age of the relative. Elderly, adult, youth, and children and infants are all included as next of kin. There is a separate chapter
on children as next of kin, covering all the basics with a section on family perspectives, cooperation with other parts of the health and care services, recommendations in situations of bereavement, and also stating when child welfare services should be contacted. So to do all of this, it's been vital for us to have a solid knowledge base. Therefore, we have also run a research network. Barnbesta established the research network in 2010. So we need to gather and systematise existing research that has already been done, as well as initiating new research. And with the network, we have published several books and also conducted a large multi-centre study that looked at the implementation of the law. The study was done in 2015, 5 years after the law took effect, and this report shows that the primary healthcare services and specialist healthcare services have only partially managed to fulfil the law's Section 10A regarding children as next of kin. So what have we learnt? First of all, we have learned that it is important to be seen and heard. We see that getting involved in public hearings is vital to make sure that the issues on the agenda are included in all relevant aspects of policy and service development. We see that initiating or being part of research and providing research-based recommendations is essential to making an impact and change. We also need to engage the general public, so raising awareness, normalising and increasing general competence in how to cope with health issues in the family and what resources are available to them and their networks. So the second big lesson is the importance of precise language. We need a clear understanding, definition and terminology of who we are advocating for. This language needs to be something that the children and families feel comfortable with and that they can identify with. If we use language that is stigmatising, stereotyping, then the threshold for seeking help and support is much higher. Also, using a precise and clear definitions of whom we are speaking about makes it easier to consolidate various efforts and policies that are aimed towards the same families. It is also vital that we draw on relevant research from different fields and place it in a coherent framework or knowledge base. When we know who we are talking about, it's easier to consolidate our effort and start working across silos and service walls, because then we understand each other's language. Because public services often interact with one individual at a time, it fails to think families. This means that interventions often come too late in the wrong format or does not continue long enough. But when we agree on who we are talking about, it will be easier to find ways of supporting these families that goes through both adult services and children's services, and see that it's not an either or. So thirdly, there are some lessons from the law. So we've learnt that having legislation is not enough. The system needs to be rigged so it is possible to follow the law in practice. This means, among other things, ensuring that there is time and space available in the places the work is done. It means that there is a way of documenting the information in the patient's health records that takes into account both confidentiality of the different family members and consent. It also must enable a secure way of sharing relevant information between services. And even though we have a law regarding children next of kin, and that has been our primary concern here at Barnbesta, we see we can utilise more of the legal framework that regulates the services provided and the public's obligation to and the rights of these families. And if we do so, our advocacy will have more punch. We have the last thing that we've learnt regarding legislation and children as next of kin is that it doesn't provide the children with any rights, but it only puts obligations on the healthcare workers. And this might not be enough, and we have to consider strengthening the children's rights in these situations. Acknowledging and caring for the patient's children or siblings is a good preventive measure and a step towards breaking the transgenerational cycle that in particular accompanies mental illness and substance abuse. So a lot of good work is being done, but even though we've worked hard and come far, there is still a long way to go to ensure that children and family living in families with health-related issues receive the care and support that they need.
So there is a steady job to do in regards to effectuating the law regarding children as next of kin and making sure that the entire health and care services think family in their everyday work. But where do we go from here? So if we are to continue to make headway, we need to address and solve these fundamental lacks and identify what is holding us back. There are still some things that are not in place, at least here in Norway. So in order to change praxis, we need to count and see if we're actually doing what we say we're doing. And further, we need to ask the children and families if they feel supported and helped by what we're doing. And then we need to evaluate and adjust what we do and how we do things. Our experience is that we get more done and have more significant impact if we do things together. We believe that collaboration, also across borders, can help solve these challenges and fill knowledge gaps. Thank you for listening. Okay, now we are into the English part of the program. We had the first part with our Icelandic presentations, very interesting, on research and experiences, real experiences, and some ideas how to implement a prevention for these children. And now the second part is talking with you, that you have already presented your presentations here in Iceland, and a lot of audience out there, 300 people, a lot of people comparing to the size of Iceland. And then we are going, after I've talked to you, we are going into talking to the minister and hear him what he can actually support us with. Just that you know who you are speaking to or talking to. My name is Eydís Kristín Sveinbjarnardóttir, and you can call me Eydís. And I'm a psychiatric nurse, but now I'm working within the university. I'm working in the northern part of Iceland, University of Akureyri, and there I am an associate professor and a dean of the School of the Health Sciences. But I've always been doing volunteer work with both the Iceland Mental Health Alliances and the Icelandic Psychiatric Prevention Association, who are really doing the collaboration with this work. And we are very interested in your work with Our Time. I would want to start by that each of you would have a short introduction on who you are, so the audience who are listening and watching the Facebook knows who you are. Because I see that I don't see your names on the screen, so it would be nice to know a little bit more about you before I go for the questions. So who would want to start? I can start. Please. My name is Dimpna Kanan, and I'm the Chief Executive of Our Time Charity. And I've been with the charity for about 3 years. My background is as a psychologist, and also I've worked as a management consultant in businesses and in universities. Good. And Helena? Hi there, my name is Helena Kulikowska. I'm the Development Director of Our Time Charity. I have been with the charity for 2 years, and my main role within the charity is working with partners in the UK and abroad to set up the interventions, the Kids Time workshops for children and young people who have a parent with a mental illness. Thank you. And Klaus? Yeah, my name is Klaus Henner Spierling. I'm a psychologist and work in Rothenburg, a social pediatric center that's in the northern parts of Germany. And beside that, I've been working with the Kids Time model, with Kids Time workshops for by now 5 years in different parts of Germany. I'm sorry, I will talk to you as Henna from now on. I just forgot myself. That's fine. And Linda? Yes, so I'm Linda, and I work at Barns Besta, which is a national competence network for children as next of kin and based in Norway. So we are part of the public sector and funded by the government.
and we work on gathering knowledge and research and also experiences for children who grow up in families with different kind of health issues, and help on implementing the legislation that we have here in Norway. Thank you. Can you tell me one thing, Linda, before I start the general questions? Is Voksne for Barn, is that a non-governmental organization and you are the governmental one? Yes. So Voksne for Barn is an NGO, but they also have a much broader scope than we do, and because we only work with the families with different kind of health related issues, but not just mental health issues. So you are narrower than they are in your scope. Okay, I just because we've several or decade ago, we here in Iceland were working a little bit with the organization Voksne for Barn. So I was just thinking about what was the difference, and you have explained it very well. Yeah. But we do have a lot of cooperation with them. So okay, yeah. So you know that organization very well. Yes. Yes. The first question goes to Britain. Dimna and Helena. We are very curious about are you located all over the UK, or are you just in urban areas, or are you in rural areas as well? We are, in theory, all over the UK, and we have projects wherever we can raise the funds. So we have some projects outside of London, but mainly they are in London and mainly in urban areas. And the reason for that is that because there's no national policy, local authorities don't have funding for the kind of work that we do. So that's why the charity sets up the workshops, sometimes with funding from local authorities, but mostly grant funding, and the local authorities and the health service give us donations. So is there a demand for your program all over UK that you can't fulfill, or how do you do it? Yes, a huge demand. Huge demand. There are well over 3 million children in the UK who have a parent with a mental illness, and the risk to them and their own mental health is quite significant. It's estimated that 70% of them will go on to have a mental health problem by the time they're in their late teens, unless they get support. So there's huge demand, but it's difficult we've had a lot of, as you probably know, austerity policies in the UK where youth work has been cut, and there's very little funding for prevention work, which is what we do. So the big barrier is funding, but I think behind that is a lack of funding in general for mental health. Tell me one thing, when you say so many children, how do you estimate it? Is it statistics that the UK has, or do you estimate it from how many people have psychiatric diseases at each time? Yes, the Office for National Statistics has, in consultation with the National Health Service, come up with the number of 2.9 million children live with a parent who have a diagnosis of anxiety and depression. That doesn't include psychotic illnesses and such as schizophrenia, nor does it include eating disorders. So it's well above 3 million, and that comes from the Office for National Statistics. In fact, there is no way of counting these children, because the only way you could count them would be if the adult mental health services were to ask every adult if they had children and to record that. But that doesn't happen at the moment. So the estimate comes from how many adults have children and how many of those adults will have a mental health problem. Okay, I understand. Because I was thinking about the estimation here in Iceland, and I think
our statistics national statistics would not include that number, so we would have to somehow reach, in a different way, that number of children that we have to reach out to. But in general, 20% of the population of children and young people across the world seems to be the average in population. So you can take 20% of your population. Yeah. Oh, thank you for that. If I have another question, and because you have been very successful in implementing your program, but how do you really, what are the outcome measures that you use to say we are successful with the program? Because you might be in your bubble thinking it is successful, but how do you measure it? How is your evaluation on the program? Helena, I'll hand over to you for this one. Thank you. It's a very good question. It's quite a tricky question. So we have been doing a lot of work on evaluations, and the Kids Time workshops have been running for over 20 years now. The challenge is with a preventative measure like Kids Time, it's always difficult to measure outcomes in the short or the medium term, because we are not the Kids Time workshops aren't a treatment approach. It's very much a preventative approach, and the long-term aim is to protect the children and young people's mental health and protect them from becoming unwell themselves. So the outcomes could be seen in years and years to come. That's not to say that we don't use outcome measures. So for all of our sort of workshops in recent years, we are using and piloting measures that are approved by the government, so and recognised in children and young people's mental health. So things like the Strengths and Difficulties questionnaire and the Warwick Edinburgh Mental Health and Wellbeing Scale. Those are two children and young people's mental health outcome measures that are recognised by the UK government. So we use those. So you use standardised measurements to measure your outcome. Is that do you give feedback to the government, or do you just use those measures when you get funds? We use them for both, for funders. Mainly it's for funders at the moment and for local authorities. So when we're applying for funds or approaching a local authority or a local government to commission our work, that's when that data and evaluation can be really helpful. But alongside that, we also gather a lot of qualitative measures, so direct feedback and testimonials from the families, and also case studies from the families themselves, but also the agencies that are working with families as well. So we often go back and consult social workers and health workers on the progress of the family as well. So you have qualitative information as well. Yeah. We are just asking these questions because we are so interested. If we would implement, or we want to implement, is that how we are going to convince our funders why they should do it. What is the success of the program? What would you say would be the main success of your program? I can see Dimpna wants to come in. I do, yes, because there are acceptable. One of the ways of persuading governments to address this issue is looking at what the cost of not doing anything would be. It's called a counterfactual. So we got a very senior statistician from the government this year to look at our work and to look at the numbers, and we can provide you with that analysis. But what we're looking at is well-being life years.
And that's generally how you measure the worth of prevention services. So what would happen if you did nothing? And what would be the outcome in terms of savings for the public purse if you prevented X number of children from becoming patients of the health service or recipients of other kinds of support like social services, unemployment benefit. There are statistics around the number of children in the youth justice system. To say around 65% of children in the youth justice system have a parent with a mental illness in the UK. That's a really, really expensive cost to government. So even a small improvement on those statistics would make a huge savings in the public purse. And if you extend that over a 10-year period, it is in the billions. It's very good to know, to get those information from you, from Britain. But I'm really interested also in how Henna and Linda, how they, because they have implemented your program, how that worked out, for example, Henna in Germany. It's just, I really want to know what kind of a support you got there. Yeah, I think to some extent the situation in Germany is comparable to what we heard from Jim and Helen. What we may say is that in Germany we get maybe all in all a slightly better support from local authorities, but we have to convince those local authorities one by one in order to get funding. We are still working on some general funding, but up to today we don't have that. So we are talking a lot to local authorities, and we need strong arguments to convince them. And that is also the point why it is so important to do some evaluation work. And we are doing that in cooperation with some universities, and some students really feel happy to have the opportunity to have a closer look on Kids Time and families taking part in Kids Time as part of, say, bachelor or master theses. For us, the data that is that you get from these studies is very helpful, and that combines quantitative approaches together with also qualitative interviews with some families. And what I may say is that once local authorities have started Kids Time, they get the more convinced year by year. And one head of a local service once said that at the beginning of the workshop, he was thinking about the costs of the workshop for 1 year, and then thought about what it might cost to have one single child in foster care for the same year. And at the same moment, from this financial point of view, he was saying things like, oh, if it saves us maybe in 2 or 3 years, one child in foster care, then it is a very good deal on a financial level. And in fact, I just heard 2 weeks ago from a workshop, a Kids Time workshop in Bremerförde, where a family with multiple problems, at very high risk, with 5 children, attended Kids Time for by now half a year. And the local authorities, they were like 100% sure that these 5 children were to be taken away from the family, because the mother who looked after all of the children had such a great deal of problems, mental problems, but also others. And the children are all still with the mother, and they are all doing more or less well. And I can say that the local authorities are very happy with what happened in those months. And the problem with preventive approaches, as Helena says, is that you can never really say what would have happened if you had done nothing. But I think there are some strong signs that things would have been worse if such supports like Kids Time, that can be seen as really cheap supports, would not have taken place. That is at least what you hear when you ask the families themselves.
And it's partly what you hear when you talk to local authorities. And we are happy to have data that supports these ideas. Oh, thank you for that, because it's because you have in your talks or your presentation, you talked very well about the content of the program and how you do it, but then we are also interested in how you implement it and how you evaluate it and how you market it to the governments or the local authorities. So I guess you in Germany are working with the local authorities, but if we go to Norway, I guess that is a national program there, isn't it? So we don't have the kind of Our Time or Kids Time program as something that's the only thing that's there, but it's some so that there are kind of different interventions that we use. But for us at Barnbesta, we haven't done that many interventions, or we don't kind of that's not the part that we are involved in. So we're more involved in how do we make sure that the local authorities actually have the research and the knowledge that they need, so that when the interventions come and when the people who are working in kind of healthcare or social work want to start initiatives or start interventions, we can kind of provide the backing and the knowledge to say that this is something that's worth doing. So we're kind of working on the other side of it, of the system for that. Okay. But again, I think what we find is having the numbers and the statistics is really helpful. And we are very fortunate in Norway that the Norwegian Association for Local and Regional Authorities, which is a government organization for all the municipalities in Norway, they have something which they call Utenfor regnskapet, which is a kind of an exclusion report. And what they do there is look at the cost for society, what happens if children fall outside of school and don't kind of fulfill their education, or they fall outside of work later on. And then they look at different factors that keep children and outside of education. And one of them is growing up in families with different health problems. And that is really kind of powerful numbers that we can use to say it's actually worth coming in and doing preventive work rather than trying to fix things later on. So your program, or what you are doing in prevention, is you are working with strengthening the children and the families, and you are building up resilience, meaning comprehensibility, stress management, emotional support, meaning of life. Is what you are doing in your countries, is that enough? Are you asking? Well, I can talk for the UK. Yeah, please. It's absolutely not enough. So what do you need more? In an ideal world, we would like every child who has a parent with mental illness to get support, the family to get the support that we know works. And we would like every child who's at school to have a safe enough environment so that they can reveal their home situation and reach out for help without fear of bullying or interventions that would break up the family. Those are the two big reasons they don't declare themselves. And schools, it doesn't help to target the children, but schools need to be able to talk about mental illness and to be able to think about parental mental illness as a risk. At the moment, they don't. They don't. I'm asking this because in the Icelandic presentation, it seemed to be that really both the school system and the healthcare system here in Iceland is somehow not facing these problems, not facing these children, and there is some kind of a silence around it. So, okay, you can implement a program, but it might only reach some of the children. So what I'm curious about is the general measures that every children gets.
who really needs it, and how are you going to reach them? And of course, you think about that the school system seems to be the best place to reach all those children. So how are we going to do that? Hannah, you wanted to say something? Yeah. I just wanted to give my applause because I think that's such a good idea, and I would strongly recommend to get into contact with schools. I think it should be a good thing to address the headmasters, the local authorities, and also students plus families as far as possible. Because on a maybe in a broader perspective, it's not only the children with mentally ill parents that are at risk, but raising resilience as a whole is a very important point. And I think it would be very useful if it would be as one participant in the workshops once said, if it would be something like just common sense on how to deal with panic attacks and be more aware about things like depression and anxiety, especially in the field of school. And if that was something that would come more natural to all of us, I think that would get us a little bit closer to ideal society. Please, Helena. I think ultimately in the UK, at least, it's the policy change that is needed in order to reach the number of children and young people affected. Yes, we, of course, the more local authorities and the more schools we work with, the more children we reach. But both of those systems in the UK are very stretched. And I think what Linda and Barnes Besta are doing in Norway is incredibly helpful, working with the government and local authorities to gather the evidence of need and getting the government to recognise actually there is this whole group of children and young people that exist, services and schools and sort of the mental health services are recognise that this is an issue, but there is a gap in provision, and that creates the space to then introduce these interventions. So that's why, as a charity, we at the local level we seek to work with local authorities and schools to create new projects from the ground up, but we also campaign at the national level to get this group recognised, because only then will we be able to completely sort of change outcomes on a national scale in the UK at least. Yeah, it is because you, Linda, in the Norwegian situation, you had your laws many years ago. You put into your law system that every health personnel had to be responsible if a children that they thought had parents with mental illness, that they had to do something about it. So how I remember, I think that your law came in, 2005, 6? Yeah, so in 2010 it was, but it started. The work on the law started in 2005. I heard because the law came first in Finland, I think, and then it has then the similar laws have been going all around Scandinavia, except Iceland. We are still working on our law, but what does because I'm seeing the minister here afterwards. What did the law? How did the law help you or change the situation? Because are you still lobbying for that law to be enforced, or because Barnes Besta you are working with the government and the authorities? So how is it moving along? Yes, so I would say we're still, even though we have the law now, it's still a work in progress, actually kind of finding out what does that mean and what does that look like
in the practical kind of world when you're actually sitting there with your patient and asking them if they have children, and then where do you put that in their health records. And so there are still kind of practical things that need to be worked out so this law is doing what it's supposed to be doing. So I think for us, it's kind of like a push and pull strategy. So once you have the system and the legal framework in place, and what we do at Barnbesta is provide e-learning courses and come in and do training for leaders in different health trusts, both on the primary healthcare level and also secondary or specialist healthcare. And so once they kind of are aware of the issue and they know the laws that they have to follow, then they're there to try and help. But then you also have to kind of work on the other side as well with the families and with the children, and make them aware of what what's available and what they can ask for, and lower the kind of stigma and shame around having mental illness, and saying you can ask for help. And once they come and say, oh, we can ask for help about this, I don't have to feel so alone, I can have someone to talk through this, then that's going to create kind of a pull effect. So you actually start implementing the law because people are asking for those kind of services and that kind of help. And then I think finding those good interventions like Kids Time, so that there is something you can actually do to actually help the families. So you're not just going like, okay, we know you need help, we know that we need help, and then there's nothing to do. So that's kind of how we try working from both directions. So the law is not law is supporting you, but that is not the final destination, because you have to continue your work. And it's just that doesn't solve. Yeah, it doesn't solve the problem, but it helps you work within the local governments and national organizations. But it does. And also because it's we have these laws, we do have a different way of approaching also not just local governments but national governments. So there is a new next of kin strategy that's coming out. They said it was going to be out last Christmas, but now they've said this Christmas, which isn't just for children or like COPME children, but just for any relative who has someone struggling with health issues, also children. So that will be really exciting. And also they have government-like guidelines for best practice as well. So we do have kind of some structures in place that really helps us go in and say this is something that we need to do, and you've already decided that you want to do it. So let's get going. Yeah, because then you have the laws, and then you need the guides for best practices to implement into the systems. And then I think we want to take the entire pack. The laws, the our time program, and we want to have it all to improve the situation in Iceland. They are saying here, my technical persons here say that I have 2 or 3 minutes left. So if each of you would have just one little sentence with recommendation to us here that want to change the system in Iceland, what would that be? I would like to start because there's one point that I would like to pick up on, and that is simply keep the threshold low and make the programs attractive. It's a great thing to have those programs implemented, but it's even better if families go there by choice and don't need to be sent to that. Okay. And I think that's something special about the Kids Time workshop. Okay, that's a nice recommendation. Helena? I'll follow up with the practical, so I will just say now, persevere and keep up the hope, because we know that it's something that is definitely worth doing, and you will get there. So it's a marathon, not a short run. Not a sprint. Yeah, not a sprint. So Dipna? Oh, you're on mute, Dipna. What do you say?
My big one would be to address the social stigma around social stigma around mental illness. Yeah, thank you. And Linda, you have the final words. I think keep talking about it and keep doing things and doing those little steps and yeah, talking to anyone who wants to listen and even those who don't want to listen, because it is a really important thing that we're doing. Yeah. Thank you so much for your input into the conversation and discussion, and thank you for your input earlier on with your lectures or presentations. Now I'm just watching the minister walking in here, so thank you very much. Thank you. Bye. Já, sæl aftur. Þetta núna erum við að komast í loka áfangan á þessu málþingi. Við byrjuðum á íslensku fyrirlesurunum og núna erum við búin að fara í gegnum fyrirlesara frá Þýskalandi, Bretlandi og Noregi og við erum alltaf að læra meir og meir hvernig við ætlum að fara í þetta verkefni saman og ég ætla að minna ykkur á að þá ætla Geðhjálp og Geðvindafélag Íslands, þau ætla að skoða þetta saman, þessi sterku félög sem eiga langa fortíð og góða. En núna komin til okkar góður gestur og ætlar að koma hérna og ræða við okkur og verða með smá innlegg. Það engin annar en Ásmundur Einar Daðason. Mér langar að segja, yfirleitt sagt félags- og barnamálaráðherra, en mér langar nú frekar að segja barna- og félagsmálaráðherra. Og mér finnst allavega, ef ég á að segja eins og mér finnst hann hafa staðið sig mjög vel í málefnum barna og ég sé þegar maður fer inn á samráðsgátt stjórnvalda að þá heilmikið að gerast og hérna manni líður einhvern veginn vel að við séum að taka á þessum málaflokki og það mikilvægt að við gerum það hratt og vel því við erum aðeins og eftir öðrum þjóðum í þessu og sérstaklega þá nágranna þjóðum okkar í Skandinavíu en við erum á réttri leið og mér langar bara að gefa orðið til þín, Ásmundur Einar Daðason. Takk fyrir þetta og takk fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag og fá að taka þátt í þessu ótrúlega flotta málþingi. Bara að segja það, óska ykkur til hamingju með þetta málþing vegna þess að dagskráin búin að vera mjög spennandi og já, það það eiginlega bara heiður að fá að taka þátt í þessu. Segja það líka, áður en að mér var ætlað það hlutverk hér að fjalla lagabreytingar sem við höfum verið að vinna á þessu kjörtímabili en áður en ég kem að því að þá langar mig að segja það að þessi málaflokkur, málefni barna að þau mér mjög hugleikin og segja það líka að það lykilatriði að samfélagið okkar allt taki höndum saman þegar að málefni barna eru annars vegar. Og málefni barna sem eru aðstandendur þeirra sem að glíma við andleg veikindi og geðsjúkdóma það gríðarlega mikilvægt að samfélagi komi sterkar inn gagnvart þeim og það líka mikilvægt að kerfin okkar tali við það sem að gerast í grasrótinni eins og að gerast hér innan Geðhjálpar og víðar og samfélag og kerfi okkar tali við þá. Ég ætla að koma inn á það betur og eftir. Þess vegna mér það mjög ánægilegt hér í dag að geta líka verið að ganga frá samkomulagi, styrktarsamkomulagi við Geðhjálp að innleiða sérstakt stuðningsúrræði fyrir börn sem að hefur verið sem að kynnt fyrir mér fyrir ekki alls fyrir löngu og þið eru búin að vera að fara meðal annars yfir hér á málþingi í dag og ég sannfærður að þetta mun skipta miklu máli vegna þess að börn sem að upplifa geðsjúkdóma á heimili þau hafa engar forsendur til þess að skilja aðstæður, þau þarfnast samtals, þau þarfnast þess að það sé rætt við þau og að þau fái upplýsingar á sínum forsendum hvað sé í gangi, hvernig að bregðast við og svo framvegis. Og ég held að það sé, og get sagt ykkur það hér, að ég held að það sé erfitt hjá nokkrum að skilja hverja svona aðstæður eru nema að hafa einhverju leyti upplifa það sjálfur. Það sem að mér langaði að gera hér að fara aðeins yfir með ykkur
vinnu sem hefur verið í gangi allt þetta kjörtímabil, sem lítur að því að gera breytingar í þágu barna í íslensku samfélagi. Eru glærurnar, koma þær sjálfkrafa upp? Koma þær upp á skjáin hjá þeim sem eru, þau eru á skjánum hjá mér, þannig ég held bara áfram, þau eru með glærurnar. Sko, ef við förum yfir, þegar ég settist í þennan ráðherrastóla, þá var fyrsta viðtalið sem ég fór í snerist það að mér langaði til þess að gera breytingar í þágu barna. Og mér langaði til þess að við næðum einhvern veginn samfélaginu öllu með í breytingar sem að myndu geta breytt því hvernig velferðarkerfið okkar vinnur saman. Til þess að þétta velferðarkerfið, þegar kemur að málefnum barna og til þess að geta gripið fleiri börn miklu fyrr, sama hvort það eru börn í þeirri aðstöðu sem þið eru búin að vera að ræða hér í dag eða börn sem eru að glíma við einhverjar aðrar aðstæður, þá væri lykilatriðan á að grípa þau fyrr með þjónustu snemma, þannig að þau gætu fengið aðstoð við að glíma við sínar áskoranir, hvort sem það hjá þeim eða í fjölskyldun eða annað. En til þess að þetta gæti orðið þá þyrfti samfélagið allt einhvern veginn að breytast. Við værum að hugsa allt of mikið í sílóum, það væri hver og einn að vinna í sínu horni og ef við ætlum að breyta þessu þá yrðum við að hefja samtal á milli kerfana. Við byrjuðum á því vorið 2018, þá byrjaði því að boða til ráðstefnu snemmtæka íhlutun í málefnum barna sem var sótt af yfir 300 einstaklingum alls staðar að úr kerfinu. Í framhald af því höfðum við frumkvæði því að 5 ráðherrar og Samband íslenskra sveitarfélaga skrifuðu undir sérstaka viljayfirlýsingu sem miðaði að því að þeir ætluðu að vinna saman í því að brjóta niður múra í kerfinu, ekki bara í sínum ráðuneytum, heldur líka í sínum stofnunum og allstaðar í kerfinu með það að markmiða bæta þjónustu í þágu barna. Mér fannst mjög mikilvægt þegar við hófum þessa vinnu að tengja alla þingflokka inn í vinnuna líka vegna þess að staðreyndin er sú að sú kerfisbreyting sem að mínu mati og mati þarf að verða, hún er það stór að hún mun taka lengri tími í innleiðingu heldur en eitt kjörtímabil. Og lykilatriðið er að fulltrúar allra þingflokka væru með í vinnunni þannig að þegar að stjórnarskipti síðan yrðu að þá þætti eðlilegu hlutur að halda þessari vegferð áfram sem við værum að hefja en ekki byrja upp á nýtt að stokka spilin þegar að ný ríkisstjórn tæki við hvernig svo sem hún væri samsett. Við settum líka upp sérstakann stýrihóp stjórnarráðs í málefnum barna sem var hátt settur, vel tengdur ráðherrunum og starfað á grundvelli þessarar viljayfirlýsingar milli allra þessara ráðuneyta. Og þá vorum við kannski komið svona undirbúningin og grunnskipulega því hvernig við ætluðum að gera, hvernig við ætluðum að standa að breytingunum. Í framhaldi var boðað til víðtækrar þáttöku og samráðs alla þeirra sem að vildu. Við sendum út 700 erindi til stofnana, félagasamtaka, sveitarfélaga og fleiri aðila boðum að taka þátt í þessu samstarfi. Í framhaldi voru skipaðir 8 hliðarhópar sem allir höfðu það verkefni að ræða einstaka atriði eins og samtal milli kerfa, snemmtæk úrræði, samtækning milli kerfa, snemmtæk úrræði, tæknibúnaður og það voru fleiri hópar sem höfðu það markmiði að reyna að kryfja áskorunna sem væru í kerfin okkar til þess að geta þétt netið og gripið fleiri börn. Niðurstaða úr þessum hópum var síðan kynnt á stórri ráðstefnu í Hörpu þar sem að lögð var fram sú tillaga á 500 manna ráðstefnu að við ætluðum að skrifa nýja löggjöf sem myndi ná þvert á alla aðra löggjöf og færi yfir hvernig kerfin okkar ættu að tala saman þegar kæma málefnum barna. Síðan frá þeim tíma höfum við verið að vinna að ritun þessa frumvarps með góðri
í góðu samstarfi þvert á ráðuneyti með fulltrúum allra þingflokka og raunar eiginlega undir forystu þverpólitískrar þingmannanemndar þar sem að fulltrúar allra stjórnmálaflokka hafa komið að vinnunni, fóru með þetta í umsagnir í samráðsgátt stjórnvalda eins og nefnt var hér áðan, kynnt sveitarfélögum, unnið með persónuvernd, unnin hagræn og fjárhagsleg möt. Við erum búin að láta vinna 2 stórar hagrænar greiningar á þessum lagabreitingatillögum. Önnur var unnin af Birni Brynjólfi Björnssyni, fyrrverandi hagfræðingi viðskiptaráðs og verður vonandi kynnt núna á allra næstu dögum eða viku. Og sú hagræna greining sýnir fram á að arðbærnin á bakvið svona kerfisbreytingu, hún á pari við bestu fjárfestingar Íslandssögunnar. Hún á pari við fjárfestingar eins og Kárahnjúkavirkjun, flugstöð Leifs Eiríkssonar fyrir COVID og fleiri stór verkefni. En eðli máls samkvæmt tekur langan tíma hjá þessari fjárfestingu að skila sér vegna þess að við vitum að börnin sem við erum að grípa núna, það mun eðlilega skila sér í vellíðan þessara barna og þeirra fjölskyldu í núinu, en til framtíðar fyrir ríkissjóð þá skiptir þetta máli þegar þessir einstaklingar vaxa úr grasi og komast á minnaldur og eldri. Í framhaldinu höfum við verið að vinna í frumvörpunum, verið í samtali núna í 8 til 10 vikur við fjármálaráðuneytið hvernig við gætum lokið við svona fjárhagslegan grunn þessara frumvarpa, hvernig við gætum tryggt að það fjármagn sem þyrfti til þessara verka á fyrstu árum innleiðingarinnar væri tryggt til þess að við gætum leyst þessa arðbærni síðar meir út. Og það gaman frá því að segja að klukkutíma áður en ég kom á þessa ráðstefnu hérna þá lauk fjármálaráðuneytið yfirferð sinni og við gerum ráð fyrir því, ég gerir ráð fyrir því að fara með þessi stóru frumvörp sem eru búin að taka 2,5 ár í fæðingu fyrir ríkisstjórn á morgun og ég á ekki von á öðru en að þar verði þau samþykkt og verði þar leiðandi komin til þingsins vonandi eftir helgi ef allt fer að óskum. Það sem að við erum líka búin að tryggja samhliða þessu að fjármagn til innleiðingar á næsta ári og undirbúnings og ég ætla að koma þess inn á það hérna með einni glær og eftir það sem ég útskýri fyrir ykkur þetta frumvarp. En það sem sagt þannig að nú erum við sem stödd á þeim stað að það er þingleg meðferð þessara mála að fara að hefjast þegar að frumvarpið er komið inn í ríkisstjórn en í framhaldinu mun þurfa að breyta ýmsum lögum, meðal annars lögum með félagsþjónustu sveitarfélaga. Það þarf að breyta lögum heyra undir menntamálaráðuneytið, það þarf að breyta lögum heyra undir heilbrigðisráðuneytið og dómsmálaráðuneytið. Þannig að það eru gríðarlega mikla breytingar sem munu þurfa að eiga sér stað á næstu 12 til 18 mánuðum í framhald af þessum lögum. Við erum að skrifa ný barnaverndarlög sem að munu tala við þessa nýju hugsun. Við erum að þróa sérstakt mælaborð á velferð barna í samstarfi við UNICEF og Kópavogsbæ sem við gerum ráð fyrir því að sveitarfélög þurfa að innleiða sem hluta þessari nýju hugsun. Við erum búin að tryggja milli 200 og 300 milljónir til þróunar og sérstökum samskiptagagnagrunni sem ætlað að vera hjartað í samtalinu á milli kerfana og erum að vinna þar með tæknimönnum að undirbúningi á útboði að slíkum gagnagrunni. Samhliða þessu, vegna þess að eitt verður ekki slitið frá öðru, þjónusta við börn annars vegar og réttindi barna hins vegar, verður ekki slitið í sundur og samhliða þessu höfum við verið með í gangi vinnu við mótun stefnu og aðgerðaráætlunar hvernig við ætlum að innleiða fullu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna á Íslandi. Hvernig ætlum við að láta raddir barna heyrast meira og það á kannski bara mjög vel, ekki bara kannski, það á mjög vel við einmitt á málþingi eins og þessu, þar sem að við erum með að ræða börn sem aðstandendur þeirra sem að glíma við andlega sjúkdóma, að við þurfum að spyrja okkur að því hvernig getum við látið raddir þessara barna heyrast vegna þess að það eru þessar raddir, það eru þessi börn sem að þora oft ekki að láta rödd sína heyrast, það eru þessi börn sem að eru oft á þeim stað að þau hafa ekki kjarkinn, þau hafa ekki aðstæðurnar til þess að láta raddir sínar heyrast og við þurfum sannarlega að gera breytingar hvað þetta snertir.
samhliða því sem að við þurfum að fá sveitarfélögin í landinu til þess að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og það höfum við gert með verkefni sem að við erum að undirbúa undir yfirskriftinni Barnvænt Ísland og sveitarfélög geta þar tekið þátt í verkefni með UNICEF og nú félagsmálaráðuneytinu þar sem þau fá aðstoð við að innleiða barnasáttmálan. Og það er þannig að 11 sveitarfélög eru þegar komin á stað í þetta verkefni. Við gerum ráð fyrir, og hafa hafið verkefnið á þessu ári. Við gerum ráð fyrir því að það verði komið upp í 20 sveitarfélög á næsta ári og fyrir lok næsta ár séu yfir 50% barna á landinu sem að búi í sveitarfélagi sem sé að vinna í þessu verkefni Barnvænt Ísland. Þannig að við erum á góðri leið þarna. Síðan er gert ráð fyrir því að þessi nýju lög taki gildi og þessar breytingar 1. janúar 2022 og næsta ár fari í undirbúning og innleiðingu. Ég ætla að sýna ykkur hérna bara eina svona yfirlitsmynd sem að sýnir í rauninni hverjir koma að þessum lögum. Við erum að tala um nýtt þrískipt þjónustukerfi við börn sem að nær inn í alla þá aðila sem þjónusta börn. Við erum að vinna með lífsferil barnsins og það er þannig að ef við hugsaum þetta sem grænt, gult og rautt stig, þá er það þannig að á hverju stigi erum við að vinna með lífsferil barnsins og á fyrsta stiginu sem öll börnin er á, þá erum við með heilsugæsluna sem eru fyrstu vikur og mánuður í lífi barnsins og ár í lífi barnsins, þá fær heilsugæslan aukin ábyrgð, auknar skyldur gagnvart því að þjónusta foreldra, þjónusta börn þegar kemur að hinum ýmsu þáttum. Leikskólinn tekur síðan grunnskólinn, framhaldsskólinn, félagsþjónustan, íþróttirnar og tómstundastarfið. Allir fá auknar áherslur í þessu nýja kerfi. Síðan erum við að tala um að ef að mál eru þess eðlis að þau þarfnist frekari úrlausnar, þá fara þau upp á annað stig eða gult stig og þá kemur að því að allt kerfið talar saman í að þjónusta barnið. Allt kerfi kemur saman, ef við ímyndum okkur að barn sem að þarfnast meiri þjónustu heldur en bara hefðbundna þjónustu sem allir eru að fá, þá virkjast í rauninni svona hálfgert almannavarnastig. Alveg eins og þegar náttúruvá geisar í landinu, þá kom allir saman upp í Skógarhlíð. Allir ólíkir aðilar og ræða stöðu landsins þegar kemur að lausn vandans. Við erum í rauninni að innleiða þetta inn í allt þjónustukerfi ríkisins. Þegar barn einhverja hluta þarfnast þjónustu, þá á kerfið að tala saman. Og þá kemur allt þetta kerfi saman með samþykju og með stuðningi foreldrana vegna þess í 99,9% tilvika þegar erfiðleikar steðja að, þá vilja foreldrarnir fá hjálp. Þeir vilja frá þjónustu. Þeir vilja við sem þorp, við sem samfélag, við hjálpum fólki gegnum vandan. Það er allavega mín persónulega reynsla. Það sem gerist þá er að það virkjast allt kerfið í kringum börnin. Við erum með ákveðið tengiliðakerfi, málastjóra sem aðstoða fjölskyldunni gegnum þetta og það er strúktúr á því hvernig kerfið á að tala saman á milli stofnana, milli ráðuneyta, milli ríkis og sveitarfélaga og svo erum við að búa til sérstakann tölvugagnagrunn eða samskiptagagnagrunn til þess að auðvelda þetta. Síðan ef að mál verða enn flóknari og þarfnast enn sértækrar þjónustu, þá geta þau farið upp á 3. stig sem er svo kallað rautt stig og þá erum við að tala um þjónustu sem er varanleg, þjónusta sem byggist á sértækum úrræðum og þyngri þjónustu og þá virkist það yfir á 3. stig sem er í rauninni eina stigi sem við erum með í dag. Vegna þess í dag eru málin þess eðlis að það kviknar ekki ljós fyrir að kemur rautt ljós. Við erum ekki með neitt sem grípur fyrr og það er vandamálið. Ég hlakka mjög til þess að geta mælt fyrir þessum lögum og kynnt þau betur sem verður vonandi núna á næstu vikum, en segja það líka, það sem við verðum að ræða hérna og þau úrræði sem að þið eruð að velta fyrir ykkur þegar kemur að málefnum barna eins og Our Time, það talar akkurat við þetta og það sem að mér finnst mikilvægt er að svona úrræði sem að eru skipulögð á grasrótinni, hvernig sjáum við þau fyrir okkur inn í nýju og breyttu skipulagi? Hvernig sjáum við fyrir okkur að þegar að staðan er svo
að foreldrar barns kannski leggjast inn á geðdeild. Akkur virkjast þá ekki eitthvað þjónustukerfi, akkur virkjast ekki svona teymi sem að fer þá af stað, byrjar að þjónusta barnið, byrjar að tala saman milli kerfa og tengir síðan inn í einhvers konar úrræðakistu. Og það erum við með sem þið sáu þarna á Gráa ásnum, það yrði þá samræmingar og verkfærakista sem að yrði ný stofnun barna- og fjölskyldumála, þar sem við breytum og eflum barnaverndarstofu og henni verður falið í samstarfi við frjáls félagasamtök og fleiri aðila að byggja upp ýmis úrræði sem að hægt verður að nýta beint inn í þetta samtal á milli kerfa. Þetta svona á stuttu máli reynt að útskýra þetta, en ég hlakka mjög til þess að kynna þetta frekar þegar þetta fer inn í þingið og lykilatriðið og það hef ég alltaf sagt, að til þess að ná svona kerfisbreytingu fram, að þá verðum við að hafa alla með. Við verðum að hafa alla með sem starfi í kerfinu og við þurfum að fara inn í skólana, við þurfum að gefa okkur tíma, fara inn í leikskólana, hitta sveitarfélögin, frjáls félagasamtök til þess að undirbúa þessa kerfisbreytingu. Jafnvel þó við sittum hann í lög og skerum hann að skylda, þá þurfum við líka samhliða í hugarfarsbreytingu og þess vegna erum við að ætla okkur 3 ára innleiðingatíma á þessari breyttu hugsun. Vegna þess að við erum í rauninni að taka stórt olíuskip og beygja það, sveigja það og ef við gerum það of hratt þá getur það líka brotnað. Og nú sé ég bara 30 sekúndur eftir, ég vil bara segja það að mér finnst ótrúlega gaman að ávarpa ykkur hér í dag. Mér fannst þessi dagskrá mjög spennandi, því miður gat ég ekki fylgst með henni vegna Anna, en ég veit hún tekin upp og ég hlakka mjög til þess að undirrita hér samstarfssamning við Geðhjálp og Ettir vegna þessa verkefnis Our Time og tilraunaverkefnis og ég sannfærður að við getum sem samfélag ef við stöndum saman, þvert á stofnanir, þvert á ráðuneyti, þvert á stjórnmálaflokka og þvert á alla þætti, að þá getum við gert kraftaverk fyrir börn í þessu landi og það ekkert sem arðbærara fyrir íslenskt samfélag. Takk hérlega fyrir mig. Takk fyrir þetta, Ásmundur. Við erum búin að sitja yðin í dag og það eru búin að koma íslenski fyrirlesarar og tala bæði rannsóknir og reynslu og fólk sem hefur haft reynslu að þessu. Og við erum líka búin að fara til útlanda, við erum búin að fara til Bretlands, við erum búin að fara til Þýskalands og Noregs og það náttúrulega ekki allir að gera þetta nákvæmlega eins, það ekki ein uppskrift að þessu, en þetta þýðir samt að þetta mjög, mjög mikið samstarfsverkefni. Bæði samstarfsverkefni þá stjórnvalda í að koma með einhverja stefnumótun og fjármagn, en það er líka þarf að virka eins og þú nefndir samband íslenskra sveitafélag og all sveitastjórnin þarf að vera með í þessu og sjá tala ég nú ekki heilbrigðisþjónusta og skólaþjónusta öll og bæði frá leikskóla og alveg upp í háskóla, því við vitum að háskólastúdenta þurfa líka ákveðna geðræna hjálp og ekki að fá þann stuðning sem þeir þurfa, verandi í háskólakerfinu akkurat núna og en líka, það sem skiptir líka máli eru þessi félagasamtök sem að verða bara dálítið góð, Geðvernd og Geðvendafélag Íslands og Geðhjálp og það mjög mikið að gera hjá þessum félagasamtökum og ég finnst það stórkostlegt ef að félagasamtökin sem hafa alltaf verið þá kannski meira svona með mótmælaspjöld fyrir fram að hjá ykkur, að þau séu bara að vinna með ykkur og þetta akkúrat verkefni sem við eigum að vera að vinna saman en það kemur samt í ljós þegar að maður að horfa á þessa heildarmynd að þá byrjuðu við í rauninni, það voru einhverjir 3 einstaklingar sem fóru til Finnlands 2005 og þá var allt á fullu í Skandinavíu í þessu. Það var bæði lagasetning, það var alls konar prógram sem var verið að innleiða og við bara eiginlega komum á fjöllum og það svolítið erfitt að vera Íslendingurinn þar sem allt best og koma bara alveg að fjöllum. Og núna 2020 og við erum svona komin að stað en erum ekki búin að klára þetta alveg. En það sem mér langaði að spyrja þig og það kom mjög skýrt fram í erindunum áðan að við eigum svolítið í land eins og ég að segja. En getum við einhvern veginn það margt á borðinu núna í geðuna eins og við segjum sem að vinnum í því að
það þarf í raunin að gera ekki bara í þessu málefni, þá þarf að gera allsherjar úttekt bara á geðþjónustu heildstætt sem að Geðhjálp hefur talað og við spyrjum okkur að hvort að þurfi í framhaldinu að koma á fót einhverju svona geðráði að einhverju erlendri fyrirmynd, bæði það í Nýja-Sjálandi og Kanada, þannig að við séum með eitthvað að því að það var svo skemmtilegt þú lýstir því að allt fær á rautt, með börnin, það byrjar á að grípa ekki inn í grænu þegar við höfum svo mikið af verkfærum og tólum og getum gripið inn áður en að allt bara biðlistin á bugl verður svona mikið langur. Að þá þarf líka að vera í hina áttina, erum við líka í einhverju geðráði að meta út frá einhverjum mælikvörðum, hvar við stöndum í grænu, gul og rauðu, er sumt í lagi og sumt eitthvað sem þurfum að vinna betur í. Og mér langaði svona, að spyrja þið bæða þessu heildstæða mati sem að liggur kannski á borðinu hjá ykkur núna og svo þessu hvort að geðráð myndi vera eitthvað fyrirbæri sem að ykkur hugnast. Já, ég held að bara takk fyrir þetta og ég held að mér hugnast almennt bara mjög vel allt það samtal sem við getum átt vegna þess að mín reynsla og þetta frumvarp hér, ég sannfærður að ef maður hefði bögglast einn inn í ráðuneytinu með svona stórt frumvarp og þá væri við ekki að fara að afgreiða þá ríkisstjórn og það væri ekki að fara inn í þingin. Þannig að reynsla mín sú að samtal og samvinna, hún leiðir okkur alltaf að miklu stærri og betri lausn ef við pössum okkur að vera framsækin þegar við förum inn í það samtal. Það nefnilega ekki sjálfgefið að reynsla og samtal, það leiði okkur að lægsta samnefnara. Þannig að ég held að og meða við andlegt meða við hvernig svo áskorun sem andleg heilsa okkar að verða og verður bara vaxandi og vaxandi að þá þurfum við að setja miklu meiri fókus á hana og til þess að gera það þá þarf auki samtalum hana og það þannig að ég segi svona bara almennt ég mjög jákvæður fyrir öllum slíkum hugmyndum. Og sérstaklega tengja grasrótarsamtök vegna þess að grasrótarsamtök þau þurfa að vera sterk og þau þurfa að vera öflug vegna þess að við sem störfum í ráðuneytum sem ég geri nú tímabundið í 4 ár okkur hættir til þess að hugsa svolítið kerfislegt. Kosturinn við grasrótarsamtök að þau eru þannig uppbyggt að þau hugsa aldrei kerfislegt. Þau brjóta alltaf niður múra. Þau eru alltaf að hreyfa. Þau eru alltaf hreyfiafl Þannig að þeim meira samstarf við frjáls félagasamtök í öllu gríðarlega mikilvægt. Síðan kemur að seinni hlutanum sem einhvers konar mælikvarði á hver staðan og það eitt af því sem ég nefndi hér áðan sem í rauninni hjartað í þessari nýju lagabreytingu. Það sérstakt mælaborð á velferð barna og nær þar leiðandi upp í 18 ára aldur. Þar erum við að búa til í samstarfi við UNICEF og Kópavogsbæ sem að búið að fara núna í dreifingu til 11 sveitarfélaga á þessu ári, mælaborð sem að mælir alla mögulega hluti þegar kemur að velferð barna í viðkomandi bæjarfélagi. Það mælir andlega heilsu, það mælir þáttöku í tómstundastarfi, það tekur allar upplýsingar sem hafa verið að koma úr spurningavögnum sem fara inn í skólana, það tekur upplýsingar innan úr félagsþjónustunni, heilbrigðiskerfinu, það tekur allstaðar upplýsingar inn í þetta mælaborð. Sem að gefur okkur tækifæri til þess að sjá, hvað erum við að gera vel og hvað erum við að gera illa? Hvar áskorunin? Akkur staðan betri á Akureyri en í Reykjavík? Akkur staðan, þú veist, bara í einhverjum ákveðnum mælikvörðum? Akkur staðan betri í og þú getur tengt saman ákveðna þætti. Þannig að það sem mér hefur fundist vanta þegar kemur að málefnum barna og ungs fólks að meðan við hversu mikið við vitum að þetta hefur áhrif á velmegun og lífsgæði fólks allt út í lífið og andleg og líkamlega heilsu líka, þá erum við með ótrúlega litlar mælingar og tölfræði á málefnum barna. Við mælum alla mögulega hluti aðra, við erum með endalaus, við erum með Hagstofu hér sem mæli fullt af hlutum, en við erum ekki að fókusera á börnin. Og það finnst mér, það kjarnin í þessari löggjöf, það þetta mælaborð, það þetta samtal milli kærfa, mælaborð og gagnagrunnur eða samskiptin til þess að fá fram þetta sem þú ert að segja, sem að þessi umræða. Við höfum ekki svona forsendina til þess að ræða hann oft á tíðum. Þannig að ég segi
Ég eiginlega svona sammálaður með fyrir hlutin og seinni hlutin, jú við þurfum sannarlega að gera miklu betur í öllu þegar kemur á mælingum og tölfræði sko. En það svolítið mikilvægt og það svolítið gott núna að við séum að hugsa þetta af því að við erum nú í heimsfaraldri eins og við vitum öll og þessna þetta allt svona svolítið skrítið núna að það náttúrulega vitað að bara sko efnahagshrunið skilaði erfiðleikum ekki leið og það var að gerast. Oft svona fólk resilient eða þrautsegt á meðan á því stendur. Svo kemur oft svona kúfur, geðrænn vandi og það eru öll löndin og það allir að tala það að við þurfum einhvern veginn að fyrirbyggja það og vinna með það og þá getur verið hjálplegt einmitt að vera búin að undirbúa það á þennan hátt. Já, og ég held sko að þessi, og ég hef sagt það og það eitt af rökstuðningnum sem við hefum verið að nota núna í tilefni þessa mál sem búið að fæðast með aðkomu 1000 manns, við okkur einstil sig yfir 1000 manns sem einum öðrum hættir handfjallað málið, að það enn meiri þörf fyrir þetta núna, heldur en nokkur sinni áður, vegna þess og það maður að sjá líka núna bæði frá WHO og frá Sameinuðu þjóðunum, eru að segja, lykillinn af því að ná að grípa börn og ungt fólk meðan á COVID stendur og eftir að COVID lýkur aukið samtal á milli kerfa, vegna það þéttir velferðarkerfi og notkun talnalegra upplýsinga og gagna. Það bara, þetta tvennt sé algjört krúsíalatriði og ég sannfærður að þetta frumvarp verður mikilvægt innlegg inn í það ef okkur tekst að innlega það að fullu og með réttum hætti. Af því að annars verður þetta bara falleg orð á blaði, sko. En hvað með að gera þessa allsherjar úttekt á geðþjónustunni? Já, ég held að það eitthvað sem kannski ekki einvörðung á mínu borði að taka ákvörðunum, en engu að síður held ég að það sé í kringum COVID og í kringum þær áskoranir sem að COVID er að láta okkur takast við og þú fórst ágætlega yfir að þá mjög mikilvægt að vera með geðheilsu þjóðarinnar vel kortlagða þannig að án þess að í því felist hreint já að þá vil ég segja að ég jákvæður fyrir því. Bara lokum, hvernig fellur svona lagasetningin, hvernig heldur þetta gangi? Heldur þú fáir öll þessi frumvörp sem ég var að skoða þarna á samráðsgáttinni, heldur þú fara í gegn? Já, það stór áfangi að þau skuli vera að fara á dagskrá ríkisstjórnarfundar á morgun og þau sé að fara inn í þingið. Þá tekur þingið við og þá sú þinglega meðferð og ég bind vonir við að þingið afgreiði málið, ekki hvað síst vegna þess hversu góð samstæða hefur myndast undirbúning þeirra. Síðan munu þurfa að koma mjög mörg lagafrumvörp í framhaldinu, bæði núna á vorþingi og þá í framhaldinu. Þannig að ég bind miklar vonir við að þessi lagafrumvörp fari í gegn en það gríðarlega mikilvægt að innleiðingin á þessu takist vel og við sem samfélag náum að virkja sem flesta í henni vegna þess að umgjörðin sem að þetta býður upp á, þessi breytta hugsun, ég sko svo sannfærður að því að var verið að bera okkur saman við önnur lönd hér áðan, ég sannfærður að takist okkur að búa þetta net til sem þetta lagafrumvarp á að gera, að þá mun okkar velferðarkerfi geta gripið fleiri börn og við getum í raunin orðið fyrirmynd annarra þjóða í því. Þannig að já, ég bind vonir við að þetta fari í gegn. Ég ekki með lokaspurningu. Mér finnst þú hafa svarað þessu öllu mjög vel og bara þakka þér innilega fyrir og bara mér finnst þú standaði vel í þessu. Bara takk fyrir og sömuleiðis og takk fyrir allt ykkar góða starf. Það þannig að við erum öll hlekkur í keðjunni í þessu samfélagi og við erum öll hluti af velferðarkerfinu og það engin einn hlekkur mikilvægur en annar. Og bara takk fyrir komuna. Takk kærlega fyrir mig. Takk. Við ætlum að fara að slíta þessu málþingi og við sem samfélag þurfum að halda áfram að taka eftir og hlusta á börn sem eiga foreldra með geðræna vanda og mér langar í lokin að endurtaka það sem ég sagði hérna fyrr að við munum öll eftir því
að einn fullorðin einstaklingur getur skipt sköpum í líðan barns og sem að spyrða og talar við það og myndar trúnar traust við barn. Það getur skipt sköpum og við verðum líka að muna það að barn er aldrei ábyrgt fyrir veikindum foreldra sinna. Þau þurfa að geta aðgreint sig frá þeim og við eigum að kunna að hjálpa þeim með það. Og svo það í þriðja lagi að þá skiptir alveg óskaplega miklu máli að tómstundir og skólaganga er stór hluti af lífi barna og þeim þarf að líða vel þar. Alltaf. Takk fyrir í dag. Góðar stundir. Málþinginu er slitið.